Wĩkwatyo nĩ wakwa kana mwendwa mũsyaĩĩsya watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wa kyumwa wa matukũ 19 mweinĩ wa 9 mwakanĩ wa 2021. Ndiũthokya na moko elĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya kyumwa kĩno kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, o tondũ twĩkaa kĩla wa kyumwa, twĩkomana vaa na atongoi twaneenanĩsya maũndũ meũkonia ũteti, mũno mũno ĩlembeta itũ ya Ũkamba. Na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, mũsyaĩĩsya, twĩthaa twĩneenanĩsya mũno mwanya wa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, nthĩnĩ wa ũnyuvani ũsu ũkĩte mwakanĩ wa 2022. O tondũ ngũtavasya nĩ kana tũineena vaa na atongoi, o naku wĩ na ĩvuso ta wĩ mwene nthĩ, umye woni waku, ũvike na kũnengane woni waku. Na kĩla woni wa mwene nthĩ nĩtũnengaa ndaĩa, na woni wĩsĩla kwa 23915. Ĩsu nĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ na vai ndĩvi, 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ na vai ndĩvi. Nthĩnĩ wa mĩtandao twĩvo, twĩambĩa na Twitter, @MũtongoiTVKE, @ErastusKĩthũku, hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, na twĩ live nthĩnĩ wa Facebook Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa YouTube Mũtongoi TV Official. Kwoou ketha ve mũndũ waku wĩ vaasa na TV, no ũvike na kũmũnenga link ĩsu ya YouTube ya Mũtongoi TV Official na ya Facebook Mũtongoi TV. Vikĩa na kũshare nĩ kenda ũsyaĩthya andũ aingĩ nĩmavikĩa na kũvikĩwa nĩ ũneenany'a wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na atongoi meva nĩmavikie, na yu nĩ mwanya ũsyaĩthya nĩ wa mamanya. Ndiamũthokya mũno nthĩnĩ wa studio kĩoonĩ kya ũmũnthĩ. Na ĩndĩ twĩambĩĩe o vaa no ũvikie na kũkethya mũsyaĩĩsya, ũimũtavya masyĩtwa maku, nue ũũ, nĩ kenda twambĩĩe. Nĩ asante mũno Erastus, nũndũ wa ũtũthokya vaa Mũtongoi TV. Karibu sana. It's always our pleasure. Always a pleasure to Ngunga, makuya mathũkũma nthĩ wa Mavata, Machakos County. Thank you very much. Yes, Ngunga no maũndũnĩ meũkonia ũteti. Ĩĩ, nĩtwa ndi mũsemany'a kĩvĩla kya Mavoko kya 2022 kya MP, kya Member of Parliament. Okay. Yes. Asante sana. Yes. Yes, mũtaalamu. Mũsyaĩĩsya, twĩ vaa Mũtongoi, o ũndũ twĩkaa kĩla wa kyumwa, na twĩ vo kwondũ wa vata wa kũneenea ũtongoi. Masyĩtwa makwa, o tondũ wĩsĩ, nĩtawa Fred Mbatha, na nĩ mũtaalamu wa ũsisya maũndũ ma siasa ũndũ maendee na maũtongoi. Naku ĩ no nyie ngaũtavya kana ũnekũkua kana ĩkwĩthwa sua ya siasa, no ũmũnthĩ twĩ vaa kwondũ wa vata ũsu. Na tũtanambĩĩa, no nose mwanya ũsu ngakethya Akamba onthe kũla maĩ Kenya na nza. Na ngyasya kana nĩndembeie Kenya, anamanya kana kĩlungu kĩĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa nĩkĩsyaaw'a mũno na nũndũ ũseo. Kwoou, tũendee yu nĩ kana wĩthĩe nĩtwaneenania ũtongoi. Nĩmwĩathokye inyw'onthe. Karibu sana Bwana FM. Asante. Na kĩlungu kĩno no nĩkyo kĩũlũnga maũndũ ma ũteti nthĩnĩ wa ĩlembeta yitũ ya Ũkamba, na twĩ vaa twĩkĩĩthye kana maũndũ asu onthe nĩtwavikĩa na kwia mesanĩ, na twĩneenanĩsya. Nĩkyo kĩtumi twĩthaa vaa kĩla mũthenyanĩ wa kyumwa ũtukũ, andũ angĩ makomete. Mheshimiwa, karibu sana yĩngĩ. Nakwa kwa masyĩtwa nĩ Daniel Kitonga Manzo, mũmbunge wa kĩlungu kya mbunge kya Makueni. Na ndyasya nĩ mũvea mũno kwa mũsyaĩĩsya, na nĩw'o kĩvĩndĩ kĩĩ na television ĩno ya Mũtongoi yĩendee nesa vyũ, wanga kĩthungo. Na ĩndĩ ti asanti mũno mheshimiwa. Nĩ mũvea mũno nũndũ wa recommendation syenyu kwa kĩsese kya Mũtongoi TV. Na ĩndĩ we say thank you. Na ĩndĩ yu, nĩenda twambĩĩe kĩlungu kya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na twambĩĩe o vaa, o tondũ nakũlya mwendwa mũsyaĩĩsya, mwanya wa mũtongoi wa kyama kya Wiper nthĩnĩ wa ũnyuvani ũsu tũkĩte wa 2022. Nũndũ waisya nthĩnĩ wa ĩlembeta yitũ ya Ũkamba, twĩkaa kenganeni, kyama kĩkwĩtwa kya UDA nĩkyambĩĩe ũlika. Ũmũnthĩ ve ngewa tweeka ya kũya ngũ masũmba. Ve amũika mekuma kwasya mo nĩmathamie kyamanĩ kya Wiper, nĩmaendie kya UDA. Na wasisya ũnyuvani wa 2017, kyama kya Wiper kĩ na mĩĩ mũno, ĩndĩ oyu ve na ũpingani ũngĩ ũendee na kũka wa kyama ta kĩĩ kya UDA. Nĩenda kwambĩĩa na Mheshimiwa Maanzo, mwanya wa Mheshimiwa Stephen Kalonzo wa Musyoka 2022. Nĩnoona imwana isu, na nĩ mwana nĩsisĩ. Na nĩmasya nĩmamanthie mwanya maone Mheshimiwa Kalonzo, na kũlingana namo mayaũkwata. Na ndyasya ũithyo o Akamba tĩthĩteteasya Mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka, na umye Ũkambanĩ, athi akamanthĩle kula kũndũ kũngĩ. Na kwondũ ũu imwana isu tondũ no andũ nĩmesĩ onthe, no mavangĩte no nĩmesĩ. Na ĩla manaĩ kwa Deputy President, nĩmananengiwe mbesa makambĩĩsye table banking, kĩla nĩ kĩndũ kĩseo. Lakini ũkaatĩĩa mũno yu, nũndũ table banking yĩ mĩvango ĩla mĩtalatala ĩlikaw'a. Ũtonya kwĩthĩa nũndũ no andũ ma mũika, malea kwĩkĩa mĩvango mĩseo, mbesa isu itimatethya. Kwoou nĩtonya ũmea nũndũ vau maĩ novo twaĩ. Vau maĩ, katika tuo tu naĩ katika mayuthi ala mavangĩthasya kula sya Mheshimiwa Kibaki na kula sya Makueni sya Kivutha Kibwana. Na etha wĩ mwana yuthi wĩ siasanĩ, no mpaka ũkethwa wĩ mũĩ mũno nũndũ kĩla kyaendee, Mheshimiwa Kibaki atanatw'ĩka mũsumbĩ, vaĩ vinya mũno wĩ mũndũ wa mũika ũminie university kũkwata wĩa ona kũthi kwĩka ũndũ ona wĩva, nũndũ andũ makovaa kũandĩkwa kĩ-mũsyĩ, kĩ-mbaĩ, kĩ-kĩmanyano. Lakini President Kibaki ooka apingwa, weethĩa andũ aingĩ ma mũika nĩmatonya ũlika maũndũ maingĩ, na kwethwa na Ministry ya Youth na Sports, na yatetheesya andũ mũno, kwethwa na Youth Fund, kwethwa na syĩndũ mbingĩ. Kwoou andũ ala maĩ mekĩe creativity, yaani ũkethĩa we mwene nũkwenda kwĩka ũndũ. Andũ aingĩ ma mũika nĩmanatethekie ĩvindanĩ yĩu. Kwoou kĩla ndonya kũtavya ana youth asu nũndũ no nĩmesĩ. Na nĩneew'a mayenda ũtĩsya andũ ala angĩ. Mbee ona candidate ũũ me nake, Bwana Musau, aĩ o candidate wa Wiper. Ĩvindanĩ yĩmwe o vau ngũũ, na ti mũndũ mweũ siasanĩ, ve ĩvinda waĩ chairman wa CDF, ĩvinda ya Mheshimiwa Peter Kiilu, na nyie mwene natetheeisye ta mwana youth, natetheeisye Mheshimiwa Peter Kiilu kwosa kĩvĩla katika request ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Okay. Kwondũ ũu, kĩu mekwĩka ti kĩndũ kĩeni, lakini no mpaka namo mekũlye makũlyo. Ethwa Mheshimiwa Ruto atwĩe kĩvĩlanĩ kuma 1997, na 2007 nĩtwĩsĩ ũndũ weekie Kenya, nginya esa kũstakiwa. Na ethwa nĩ waki wa makanisa, ĩkanisa ĩla wavĩvisye, aĩlĩte ĩthwa nĩyo wambĩĩsye kwaka ya mbee, na kwamba kwĩtya andũ ma kuku pole. Kwoou ethwa nũtiĩte andũ ma kwoo, oke ũmanthwa andũ me ngũũ nũndũ wa kwĩna by-election. Kaka kwĩna by-election, Mheshimiwa Ruto, nĩmwĩsĩ mũno, nĩthũkũmĩte nake myaka mingĩ. Ndethwa neemantha imwana isu, ona keka ndinamũmanthie. Lakini nde ngũũ yĩ yoka. Nũmwona kũngĩ o kũũ Kamba nũkua kyama kya UDA. Lakini keka kwĩna by-election kũũ, ndoka kw'o. Ũsu nĩw'o kweli. Na kwondũ ũu, kĩu ti kĩndũ kya kũtuma ana youth asu mona maũndũ ta makatũaa ũu. No mpaka kĩla mwana youth vau mbee evange. Okay. Na kĩsomo, na biashara, we mwene mbesa isu makwatie matũmĩe nesa, mũndũ ekĩe kaviasala kakamũtethya. Twamba ũtia nakyo kya mũika, na ngĩ wa Mheshimiwa. Ngũlyo wa ngũ na Neka kũnenga ngelekany'o ũndũ kyama kya UDA kĩlikĩte na ũvingani, kĩla ũiweta ũvingani kwa kyama kya Wiper. Yu mwanya yu wa Mheshimiwa Kalonzo. Kyama kya UDA, kyama kya UDA kĩkwetye Central Kenya. Na katika siasa, mũthenya ũmwe wa siasa nĩ mũkuvĩ mũno, na mũthenya ũmwe wa siasa nĩ mũasa mũno. Kwoou mambo bado. Kũsemba kũu, Mheshimiwa, asungie wathi tene anoa nthalo atanamba kwovethw'a. Aya. Wathi nũkwĩsa kwovethw'a. Bado, na tena kyama kya UDA kĩna policy ĩmwe nthũku mũno ya kwasya ethwa nũkwenda kũka, ũaa kyama kyaku na ũtũka. Kĩu kĩmaĩsye kura mbingĩ mũno. Na we mwene Ruto e thĩnanĩ nũndũ nĩwooaie kyama kyake kya URP na aseũvya Jubilee, na yu nũkwona mathĩna ala wĩ namo. Na nũmbrekĩte mwĩao ũmwe wĩ vata mũno wa kĩsiasa wasya, "Don't outshine," 48 laws of power, "Do not outshine your boss." Kau kakwenda kũ outshine Uhuru wa Kenyatta, kakamũkaribu mũno. Aya. Finally, yes. Ũsumbĩ, ivĩla syonthe syumaa kũla kwĩ Ngai. Kya ngũũ, Ngai nĩwĩsĩ. Kya kĩvĩla kyonthe, ona kĩĩ kya mũtumĩa ũkwenda kwĩtya vaya mavoko, Ngai nĩwĩsĩ. Ona kya ũsumbĩ wa Kenya, 2022, Ngai nĩwĩsĩ akanenga ũ. Na saa ingĩ nĩmũnengawe mũndũ mũthũku, nĩkenda mwĩvũnye matũ, nĩkenda mũmanye. Nũndũ andũ nĩmonoolilwe kana KANU ĩnatwĩa ũsumbĩnĩ myaka mingĩ, nũndũ andũ manathĩnĩe nthĩ ĩno. Yu manoolilwe. Aya. Sure. Lakini Ngai no amalilikane. Nĩngũsyoka kwaku ĩngĩ, Mheshimiwa. Amba ũkwatĩa vu, kunda kĩw'ũ. FM, mũtaalamu ũla ũtavasya maũndũ ma kwetha sua yĩ kana nĩ mbua ya maũndũ ma ũteti. Ĩ nũndũ vaa yu, ĩkũlyo ĩla nakũlya Mheshimiwa. Ũndũ nĩ wa, ve vandũ wawetai, vetawa Ngũũ Masũmba vaya. No tĩvatũmĩe o kwa ũkuvĩ. Nĩ kana wĩthĩe nĩtwaneena ĩũlũ wa Ngũũ Masũmba tũisisya ũvoo wa mũtongoi Kalonzo wa Musyoka. Yu anake ta asu, asu we wona, timo ma mbee na timo ma mwiso, na nũkwona angĩ aingĩ. Mũnango vala kwĩ vena ũsindani. Nĩkĩ? Vala vena ũsindani, kĩla nĩvethĩawa ũaanĩku. Ve amwe methĩawa mayasya yĩĩ, na angĩ methĩawa mayasya yĩĩ. Na wasisya mũno vaya Ngũũ Masũmba mũno, vate ngũĩ. Vena kyama kya Wiper na vena kyama kya UDA. Na syama isu syĩlĩ nikwete kũmantha kĩla kĩmwe ũndũ kĩũtongosya. Kwoou mũika ũsu ũkwona nũtonya kwĩthĩwa o ũnaĩ kwa Kalonzo kana ũkethwa ũtanaĩ vo. Ũsu yu ũkua mayasya nĩtumie, nĩmatonya kwĩthwa ona matanaĩ vo kwanza. Lakini nũndũ wa kwĩthĩwa nĩmonie mwanya wa kũneena, nĩmonie mwanya wa kũneena nĩ kana masisye kana ve vandũ vauma kĩndũ. Na asa wasisya ve syĩndũ ila waweta sya vata mũno twĩkaa katika analysis. Wasya atĩĩ, one, andũ asu nĩmamanthie mwanya mathi kwona mũtongoi wa Kalonzo wa Musyoka, malea ũwona. Na wa kelĩ nĩwasya kana andũ asu nĩmaneetiwe na nĩmanaendie. Nĩkwatie nĩ mheshimiwa wasu. Nĩmaneetiwe na nĩmanaendie kwa mũnini wa mũsumbĩ. Yu syĩndũ isu syĩ ilĩ, kĩĩ kĩmwe nĩkĩtumĩte mew'a woo kwĩthwa mayaona ũla mendaa. Na kĩĩ kya kelĩ nĩmawĩaa ta mavingũiwe kwona mũndũ. Na ĩla mavingũiwe kwona mũndũ kwanza, mheshimiwa nĩwasyoka asya, nĩmaendie vo mauma vo na mbesa. Nake mũkamba asya, ngitĩ ĩkũmaa vala yĩĩ. Yu kwoou wĩtha nĩ yĩĩ vaya Karen. Na yĩsaa kate sya UDA. Vai kĩndũ kĩngĩ yĩkũma. Yĩkũma UDA. Yu kwoou anake asu mũnango waĩle kwĩthĩa mo nĩmekĩte mbesa mũvuko. Well, whether nĩmeũtethw'a nĩ kĩndũ kyu kana kĩimatethya. Ũsu nĩ ũndũ ũngĩ tũtonya kũanalyze. Lakini yu kwa ĩvinda yĩĩ, ona etha meneenaa o andũ 10, ndyĩsĩ meana ata, lakini etha meneenaa andũ 10, nũseo, etha nũseo kĩkundi kya Wiper kĩmanye, maketha meũneena andũ 10, nyanya nĩmatonya kũlea kũmini, lakini elĩ matonya kwĩthwa maimini. Ĩsu principle ya Pareto. Nyanya nĩmatonya kwĩthwa mateũmini, na nĩmatonya ĩkala o, nĩmatonya kwĩthwa manaweva na mayĩkala vau. Lakini elĩ nĩmatonya kũmini na maithi ngalĩko ĩngĩ. Yu kwoou, mũndũ ũkũsũvĩa malondu make, twasye ĩtho nĩ Wiper, vau mekwasya mekwenda uma, mũndũ ũkũsũvĩa malondu make, nĩwaĩle kwambĩĩa kũseng'w'a na atĩĩ, yo ũmũnthĩ ĩla ngwasya ano elĩ, kĩla kĩtonya kwĩthĩwa ĩvinda yooka nĩ kyaũ? Na yu kwa analysis, maĩle kwĩkala meanĩe makasya ĩ, tĩanĩe vyũ. Oya. Na kwanza yu, mheshimiwa ve kĩndũ ũkũweta kya vata. Easya atĩĩ, ti ngũĩ, nĩ ũw'o. Andũ asu nũmesĩ, na nĩwĩsĩ mevo. Nĩwĩsĩ ve saa twasya ĩ, andũ asu maongiwe moke ũneena. Mina kĩu kya ngũũ, nenda tũlike o vano. Yu kwa ũkuvĩ nasya atĩĩ, yu ĩ statement, ũvoo w'onthe na ũmino. Yes. Vala ũkwĩw'a vaineenwa na andũ 10 ta asu mekwasya ũu. Waĩle ũmanya, nĩwĩsĩ tĩneena ũvoo wa mũtongoi Kalonzo Musyoka, na mũnango, na asa kyama kya Wiper. Waĩle ũmanya vala maneena, ũyĩthwa meneena andũ 10, ve ona ũtonyi wa elĩ nĩmatonya kũmini ũndũ mekwasya. Kwoou kyama kya Wiper kĩaĩle kwĩkala nthĩ kĩkĩanĩe kĩkasya atĩĩ, vai kĩndũ tĩkwasya. Kuma wasya elĩ methĩwa matishikĩte. Ĩĩ, ve na kĩtumi kya kwĩthwa me atelemu. Nũndũ wasya elĩ katika stages sya kĩla twĩtaa, kĩla twetie thayũ. Nĩ ũrĩa tweve mũthenya twaneenaa thayũ wa kĩndũ. Na twasya thayũ wa kĩndũ wĩ sehemu inya. Yu weew'a nĩ wasya elĩ waĩle ũmanya wĩ sehemu ya mwiso yĩtawa decline kana death. Na ndĩthaa yĩ nzeo. Nũndũ yu wauma decline wendaa death. Okay. Aya, ndanamba uma kwaku, nĩ kana nũke vala ve Bwana Ngunga vaa. Yes. Wasisya, ekana na Ngũũ Masũmba yu. Tũsye nthĩnĩ wa isio ĩno ĩngĩ. Tũthi Kitui. Nũkwĩthĩa ve Mweke, onetasya, eti kĩvĩla kya gavana Kitui, aĩ deputy governor wa mbee wa kaunti ya Ilovi, e nthĩnĩ wa kyama kya UDA, Mheshimiwa Muthama e nthĩnĩ wa kyama kya UDA. Yu nĩvo nũkĩte, nũkũlya, yo UDA nthĩnĩ wa ĩlembeta ya Ũkamba, nũkwona ta ĩkũthingithya kyama kya Wiper kĩkĩ na Mheshimiwa Kalonzo? Na wĩsa ĩthĩa mekwenjoy monopoly, tumĩtwe monopoly ĩla ĩthĩtwe vo ĩtinanga kyama kya Wiper. Ve ũndũ ũmwe ngwenda ũkũtavya, Erastus na mũsyaĩĩsya. Atĩ, yu kyama kya UDA, ve kĩndũ mekwĩka, ve strategy several menasyo. Ve syĩ kĩvathũkany'o. Na yu ve ĩmwe makwete kwĩka ya ũndũ meũthengeanĩa na vaa ya nthĩ. Na natae, nĩnĩmanyĩte kana nĩmeũneena mũno na andũ mesĩ. Na nĩmatavĩtw'e kĩndũ kĩmwe kĩtawa scouting. Ve kĩndũ kĩtawa scouting kĩkawa nĩ company ila wonaa serious na mamanager ala wonaa serious. Yu company serious yũkaa ĩkasisya ĩkasya atĩĩ, nĩtwĩsĩ Erastus nĩ mũtangaasi mũseo. Na nĩwĩsĩ ũvanga ivĩndĩ. Na mayĩũmantha wĩ vala wĩ, onetha wĩ station yĩva. Ĩtha mo nĩ serious. Mayĩũmantha, mayĩũkusya, mayĩkumya vau. Na maikwĩa atĩ wĩkũlya wa mũsala mbesa syana. Wĩmea nĩ wa mũsala X. Maikwĩa atĩ ũnenga X times two. Nũndũ ve kĩndũ kĩtawa scouting, nĩ kũtũmĩa ũĩ na kũmantha ala mapwaa ta matonya kwĩw'ĩka vaaya. Yu wanengane ngelekany'o ya Mũeke. Ũkw'o Mũeke atwĩe Ilovi. Na yu aitheea vaya ĩtheo, aĩle kwĩthĩwa aneenetwe mũno. nĩ kyama kĩu, nĩmatavĩtw'e. Nũndũ yu wasisya mũno, waweta Mweke na waweta Mũthama. Na andũ asu ti andũ avũthũ. Nĩũtavya nesa ti andũ avũthũ Ũkambanĩ. Na wasisya ũndũ makwete kwĩka syĩndũ. Nĩmakwete kwĩka syĩndũ ũkethĩa ĩla monopoly ũweta, yaani kũla kwasya kana nithyĩ tĩũngye tĩ ithyoka, na nithyĩ tĩkwĩka tĩ ithyoka, na nithyĩ tĩkũmaa vaa. Yu wasisya ũndũ vaendetwe, yu maendeea na kwĩka scouting kwa nzĩa ĩsu. Nĩenda ũkũtavya nesa, Wiper malea ũkwata strategist mũseo. Nĩ mena likely kwĩtha maĩle kwasya mũno. Kwatĩĩa vau, maema ũkwata strategist mũseo. Yaani malea kũmaanisha maĩ nake. Kwĩthwa kwĩ sua, kwĩthwa kwĩ mbua. Kũmaanisha maĩ nake, ĩla ĩngĩ watwĩe maĩ na strategy. Ĩĩ. Ve kavinda kangĩ watwĩe ũu. Ĩĩ. Nĩtũkũka vau. Asante. Aya, Ngunga, wethukĩĩsya mũno atongoi asu. Naku wasya waku nĩ wĩva ĩũlũ wa kĩu? Thank you very much, Erastus, na mũsyaĩĩsya. Ve kĩndũ Mheshimiwa Mwangi waweta, asya, wathi namba kwa wethĩwa. Na kwa nyie nĩsĩ kũya tene ti kũtoona. Ona ũkĩsya siasa sya UDA, vala syambĩĩe, nĩkwatya Ruto uma swearing in na Uhuru Kenyatta, we ambĩĩe syake o vau. Andũ angĩ no twende na kwetela twambĩĩe siasa. Ĩla twasya TV ya Nguma Sumba, wona ũndũ imwana isu iũneena na self confidence ila syĩ nayo, na kwasya nĩsyeethukĩĩw'e, na vandũ syaema kwĩthukĩĩw'a, ĩsu no statement nene yaĩle kũatĩĩwa, ti ya kũignorewa. Kĩndũ kyu kya Pareto rule kya 20%, ĩla yĩ influence ya 80% nĩ very important. Nũndũ ũkwasya ĩvinda ĩla ĩtiele, no thi siasanĩ, ũkosa imwana ilĩ out of 10, tũivika vaya mwei wa katatũ, wa kana syĩtha syĩ itano, yĩtha syĩ ilĩ. Kĩu nĩ kĩndũ dangerous. Yuyu, vaa Ũkambanĩ, ethĩwa twĩtha kyama kya Wiper kĩthe kĩ dominant, no mpaka tũneene na ũkweli, twĩneena ũw'o kya ũw'o. Ũmũnthĩ ũũ, ũkathi vaya Kericho, kana vala headquarter ya UDA, tondũ vaa Ũkamba vo headquarter ya Wiper. Ndikwatya kana wĩthĩa imwana ta isu ũneena Nguma Sumba. Sineena ĩũlũ wa Wiper. Kĩu kĩonania ata? Kĩu kĩonania Wiper yĩna influence vaa Ũkamba na ndĩna influence nza wa Ũkamba. Lakini syama isu ingĩ ta UDA syĩna influence kwoo, kwoo nĩsyausĩsye kũmbĩ 100%. Na syambĩĩa ũkĩla kũu kũngĩ, na nĩsyaendee na ũpenetrate mũno vyũ, vyũ, vyũ. Nũndũ yu mũndũ UDA yũka kũfish mũndũ wĩtawa Mũthama, atinda ainĩte UDA, na tũyema kũatĩĩa. Tũyasya, good riddance. Tũke twose Mweke, athi UDA na twasya good riddance. Na twosa ala angĩ, ala angĩ, ala angĩ. Ve possibility Manzo no atĩwe. Akoso. Na twasya good chao. Riddance. Riddance. Kwoou as a party ya Ũkambanĩ, etha nĩyo ĩkwĩtha ĩ party ĩla dominant, nĩla yaĩle kwĩtha ĩtye presidency. Kyama Mheshimiwa Manzo aweta nĩ party leader, aĩkĩĩtye kula Ũkambanĩ. Nũndũ naturally Ũkamba ĩletha yĩ chao, yĩ 100%. Athi nza. Ethe na representative ala twona me Kisii, na ala twona me chao, me vaa Kericho, na ala twona me Coast, na me kĩla vandũ onthe melĩtye kula, twona imwana ineena ũsu ũneena. Yu wona party leader athi ku approach Waiguru, I think Waiguru nĩwaĩle ku approach party leader witũ. Akamwĩa, "Nala kwa yeye, na kwa yeye, ndio ya 13 ya mbio, na wanda ile ya nene." Kwoou naendeea na kũsisya wona pe kathĩna. Na vaa ve andũ maitũ vaa me vaa elections, na ve vaa grassroots tumie, we shall be up, we shall produce the fifth president wa nthĩ ĩno. Lakini weeka masavu, ndwona kĩilikana. Number one, youth. Ala wona na nĩmo makũna kula, nĩmo wona makũnĩte kula isi sya by-election isi ũkũna vaa Kĩkũyũ mbingĩ mũno. Sya ma Jubilee onthe UDA nĩyosanĩtwe kĩla kĩkũyũ na syonthe ikũnĩtwe youth. Ala me constitute above 70% of the total population ala mekũna kura. Na sio andũ mavoya ngũĩ. Na waisye kyama kitũ kĩ appeal kwa demographic ĩno. Ndikwatya kana Wiper, and this is a strategy twaĩle kũadopt. Tisyo kana Wiper, ũmũnthĩ ũyũ menda demographics masya, we appeal to the youth, we appeal to the women, we appeal to the age, this age, we appeal to this gender. I think it's just something flat. Lakini waitha UDA, kana syama ila ingĩ nwethĩa yu ta UDA ũkakwĩta mũika, mũika ũla wona vaa Kĩkũyũ w'onthe, nĩ mũika, and they have a lot of population. Kwoou kĩu nĩ kĩndũ twaĩle ũsisya mũno. Wĩsĩthĩa, at the end of the day, vau tũendete, nũndũ vatiele myei 8. Ti masya ve mwaka, mwaka nĩwavĩtie, yu tũtiele myei. Nĩ myei, twĩkwatana myei. Na ũkaisya ũthiũ syĩndũ isu syĩweta kũva sya table banking, sya table banking nĩ mbesa. Na no mpaka nao kyama kĩthe na mbesa. Kwoou netha nĩ muscling the money, nũndũ twaema kwĩka ũu, Wiper ndĩthi vandũ. Aya, twĩ o vu, nĩ kenda ũsũngĩe ĩkũlyo ĩla yakwa na ĩla nakũlya mũsyaĩĩsya, mwanya wa Mheshimiwa Kalonzo, 2022. Kwa maoni makwa, naisye Kalonzo mũno. Kalonzo nĩ kingmaker. Kingmaker. He's a kingmaker. Okay. Nĩkwatĩ wanzũngĩa. Ĩno nasũngĩa ya Kalonzo. Ndũnasũngĩa, nĩnũkĩte. Mheshimiwa. Nĩnĩsĩ na maũndũ maingĩ mũno. Nũkĩte kwaku. By the way, ndũnasũngĩa, lakini nũsũngĩa noka kwaku. Nĩngũsũngĩa. Yu, pe kasamũ kaĩ ngwendaa ĩ. Pe kasamũ, nũndũ kwetwa kũneena kaikole mũno. Wĩsĩ twĩneena maũndũ ma vaa kwitũ. Ũu kwĩw'a mũtongoi ũna yasya ĩ. Nĩwĩsĩ ve kĩndũ twĩtaa diffusion of innovations. Yaani mũnyaĩĩko wa ũndũ umĩlile. Ũndũ umĩlile yu. Ũndũ ũtanesĩka, ũndũ ũnyaĩĩkaa. Ũnyaĩĩkaa na stages itano. Tũnenge syo mĩtũkĩ nĩ kenda nĩthi vala ve mheshimiwa. Ona ndimũnenga syo, lakini nĩkĩtomũtavya. Yu i stage si itano. Nĩwĩsĩ vatiele myei 8 nĩ kana, vatiele myei 8 nĩ kana tĩkũne kura. Yes. Yu ĩkũlyo yitũ na atĩ, yo yu tĩva? Nenda ũkũtavya, yu, pe vandũ tonya kũkilya ũtĩkilĩte tayasya atĩ, teone ĩvinda. Ũkw'o yu nĩneena, we, mwenda nĩneene kĩu nũndũ isu strategy, very powerful. Nĩngwĩsona, lakini, yu, ĩla tũkwasya, Wiper yĩna ĩvinda, na Kalonzo, Mheshimiwa Kalonzo ena ĩvinda. Twaĩle kwĩkũlya ĩ, yo mũndũ wĩthwa, na nĩweew'e kĩla mũtongoi ũsu aweta. Aasya atĩ, yĩla mũnini wa mũsumbĩ watw'ĩkie mũnini wa mũsumbĩ, we ambĩĩsye o vau. O vau. Na nĩenda ũkũtavya, yu ala wambĩĩsye vau, ve syĩndũ syambĩĩie kũna sikũnangwa, vaumĩla innovation, vaumĩla ũndũ weũ wĩtawa UDM, na mambĩĩa ũmĩthoosya. Yu twaĩle ĩkũlya atĩĩ, mo yu katika innovation ĩsu, idea ĩsu, mathooetye. Nĩwĩsĩ ĩthooawa na andũ elĩ mbee. Okay. Na yĩsyoka yĩthooa na andũ 16. Na yĩsyoka yĩthooa na andũ angĩ 34. Na yĩthooa na andũ angĩ 34. Na mwĩso yĩthooa na andũ 16. Twaĩle kwĩkũlya, yo yu ĩ, ti andũnĩ ala ma mbee elĩ mathooa? Yu ethukĩĩsya matũ maku nesa. Yo UDA yĩtĩkĩlĩtwe na andũ elĩ. Ũkasya ti ta yĩtĩkĩlĩtwe na andũ elĩ, ĩtevĩtũkĩte vau. Ũkathi ũkakũlya, okay, yĩtĩkĩlĩtwe na andũ 14. Ũkasya, no ta w'o, lakini ta yĩ mbeange wa vu. Wamina ĩwe yĩ mbeange wa vau, waĩle ũmanya mindo ĩyo yoka tũ na yathi 14 syatw'ĩka 16. Yu kĩla kĩvĩtũkaa mbee wa vu nĩ 34, na 16 ũkongela 34 syũkaa 50. Kwoou, yani, ĩsu nĩ strategy. Yu ngũtavĩtye kĩndũ very deep kya strategy. Yes. Yu so, yu nĩendaa kwasya, yu na ngyasya, tĩikese kwĩw'a tĩ eanĩe na tĩ na mũuo na tĩasya, vo ĩvinda. Mũtongoi oĩ nĩ ĩvinda. Na tete, nĩtũkwetela wathi wovethw'e. Ũkovethw'a atĩ yĩthĩa mũndũ ũngĩ, ti ũsembaa melingĩle 12. Tĩyĩthĩa wakũkĩte thanthatũ. Wĩthĩa ona itũ tĩyambĩĩa, tĩyĩsa ũmũkwata mĩtũkĩ. Aya. Kũu no ũseo tũkesisya vu. Pole. Sawa, sawa. No watila, lakini no sawa. No waete kĩndũ kĩseo mũno. Waete kĩndũ kĩseo mũno. Marathon isembwa. Na nĩwona ũndũ Kenya tũsinda marathon. Ala metawa wetawa ta ũla mwana wa, ũla weetiwe Wanjiru. Wanjiru, na Tergat, na masemba onthe. Mamekĩaa sure patonyeka nĩwanengana distance va mũndũ ũtesa kũthengea. La kũnima. Ũkakũnĩwa ngengele, na we ũthũmũi ũsĩ andũ angĩ vaikũnĩwa ngengele. Kyu kyo kĩneena Ruto. Na itũ, no twendelee kũnĩwa ngengele, nake mũndũ Ruto nĩ nĩkĩ ata? Nĩthelile. Ve thĩna. Kwatĩa ũu. Yes. Mheshimiwa Maanzo, nĩwethukĩĩsya atongoi. Ngunga easya Kalonzo nĩ kingmaker. Na easya kwĩ atĩ nĩti kũtoona. Bwana Ngunga nĩweeka nesa nũndũ naona ũseo twambe ũmanya ithyĩ ta Akamba ũngeva. Isu nĩ siasa, na siasa sii formula na ii mwĩkwatĩle mwĩele. Lakini kĩndũ kĩla nĩsĩ yu, ala tũvikĩte, vena candidate ũkwĩtwa Raila Odinga, na vena candidate ũkwĩtwa William Ruto, na vena candidate ũkwĩtwa Kalonzo Musyoka. Ve andũ ana manendaa Kalonzo Musyoka ekale kwa Raila, akwate Raila kw'oko, na angĩ mayasya aiee, Kalonzo Musyoka yu nĩsu ya kingmaker, akwate Ruto kw'oko. Ĩndĩ ve andũ aingĩ mũno manaleanile na idea ĩsu, manasya, Kalonzo wa Musyoka, ĩkala wĩ weka, songa mbee, na ũyĩkĩa mĩvango, na ũyĩtya kula ũndũ aaĩle mekwĩtya. Kwa kĩtumi kĩkwasya atĩĩ, ti kĩla mũndũ wĩ vata na siasa sya Ruto, kana ti kĩla mũndũ wenda Ruto asumbĩke. Na vile vile, ti kĩla mũndũ, ve andũ aingĩ mũno meanĩsye Raila Odinga. Kwoou ve eka afuasi ma Raila Odinga na eka afuasi ma Ruto. Ve andũ angĩ aingĩ mũno vaa katĩkatĩ mekwasya, hapana, mũikatũtianĩsye na andũ aa me elĩ, nũndũ makamina nthĩ ĩno. Tũnengei mũndũ ũtonya ũtũsũvĩĩa nthĩ, nũndũ nĩtũkwenda kwĩthwa na ũlĩ. Yu vau nĩvo twĩ, na nĩvo tũũngye, na tũnaisindya, tũnaamũie ta andũ ma Wiper. Na Mheshimiwa Kalonzo atanathi Dubai, nĩnĩkalile nthĩ nake nũndũ ve mĩkutano nĩnaendaa ũmwakilisha katĩ ĩsu ya ũvangĩthya vala vaendetwe. Na nĩnĩsĩ nesa ki Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ndalea kũũngama kĩvĩla kya ũsumbĩ. Ndalea kũũngama. Aketha ballot-inĩ 2022, matukũ 9 mwei wa 8. Akethwa katika ballot. Na yu, kĩu kĩtumĩte, nĩwĩsĩ, ve andũ aa ma handshake. Handshake nĩnathelile. Na ũvoo wa katiba ũnathela. Handshake ndĩvo. Ngoja, nĩnathelile. Handshake nĩ nthelu. Vala vanakwĩle BBI nĩvo vanakwĩle handshake. Na nenda kũtavya kana Raila Odinga ũtena Kalonzo nĩ Raila Odinga mũthelu. Formula ĩla Raila Odinga nũtũmĩa yasya, "Nĩna mangavana mana." Lakini mangavana ana nĩmenũkĩte monthe. Yu mũndũ ta ngavana Mutua na nĩwenũkĩte, atethya Raila na kyaũ? Kĩndũ kĩnini mũno. Ngavana Kibwana the same. Na mangavana aa maingĩ Raila wĩkwetye, monthe nĩmaminie term syoo ilĩ. Kĩndũ kĩla kĩtonya ũnenganwa nĩ mũndũ ũla ũkasumbĩka yu nũndũ BBI ndĩkw'o. No ũmwe wa mangavana asu atw'ĩke waziri, atw'ĩke minister. Na ethwa nĩ region sya Kenya, ũndũ syana mawaziri nĩ 22. Kwoou ndũmaaĩa monthe na ndũmeanĩsya monthe. Okay. Kwondũ yu vala vavikĩtwe, yu Raila Odinga we atena Kalonzo Musyoka, ũsu nĩ mũthelu. Kwoou challenge ũla tũũka ũchallengeana nake nĩ Mheshimiwa Ruto. Na nũkwona we Ruto nĩwamũie na aseũvya kyama. Na ataanĩsya na Jubilee. Nake Raila Odinga, ona vala nũsukumĩĩwa na andũ make aũngame ta mũsumbĩ, we mwene nĩwaleile kũamũa. Asya ve kĩndũ nũkwenda kwĩka. Na nĩtũnamũlilikanile, na tũnamũlilikania ĩngĩ Raila Odinga mwene. Twambĩa namba ĩmwe, nĩwe waminie NASA. Kwoou anyaĩĩkĩsya andũ, wendete handshake. Tũtonya kwasya tũsyokeanĩe. We na Secretary General wake maumanga andũ, mameta masyĩtwa, na masya nĩ mamakola, na masya NASA, yu memantha NASA, ĩsa NASA ndĩkw'o. Aya. NASA nĩyathelile. Okay. Ũndĩenda ũkwete vau, yes, ũnakũlya. Nĩ number one, yes. Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Yes. Nũũngamĩte. Na ndendeea kũlea kũũngama. Yeova atũvikye kw'o. Number two, nĩtũũsindana na Ruto, na nĩtũũsindana na Raila, ona vala Raila ndanamba kũamũa. Na vekuswa kũkuswa. Vai kũsyoka na ĩtina. Na ndyasya kana kalata kamwe ke vinya mũno kwa andũ aa monthe maũngye. Ka choice yoo ya deputy president. Nĩtũkũka vau. Nĩtũkũka vau, mheshimiwa. Kau twĩ discuss nesa mũno. Nĩnũkĩte vau. Ngũnga nenda mbosoma motũmani ma mwene nthĩ. Wĩasya ata? Nenda kwa mĩtũkĩ, yes. Kwa mĩtũkĩ, kĩu Honorable Manzo waweta nĩ kyaw'o kana vetha ve vinya mũno kwĩthwa na Raila ũte Kalonzo. Kĩu? Nakwa nĩona ve vinya mũno kwĩthwa Kalonzo ũte Raila. Ũkũngama president, no kũngama local deputy is another story. Is another story. Lakini aume asu elĩ makakwatana, ũla ũkwĩtha mbee na ũla wĩ ĩtina, wĩwa ũnoka president wani. Kana ngũlany'e Ruto no kwĩtha e vinya kũthoosya Kenya. Ruto we mwene. Kũthoosya Raila nĩona kwĩ laisi kũthoosya Ruto vaa Kenya. Yu oneka vaa nũna kwa mindo, nũkwapili, lakini kwĩtha na ĩla 50 plus 1. 50 plus 1. 50 plus 1. Na yu ũme ama vamwe atatũ vetha ve thĩna. Ũmwe nũkwĩtha ũtw'ĩka kingmaker wa langi, nũndũ ũmwe akekũna nza mesa ũsembo elĩ mwiso. Okay. Vetha na run off. Yu kwĩ Aya. Yes. Kwatĩĩa vau. Yes. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, ndienda twĩneena vaa twĩsyoka, no twĩsoneena vaa mũno, ũkesa ĩthĩa nĩ nthĩ namo nĩtwamatie ĩtina, nĩkwĩie tũneenanie na nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, twĩ live nthĩnĩ wa Facebook, na kwa ndaĩa no ũvikie na kũvinyĩĩa kau ketawa share, share na mabeste maku, anyanya maku onthe, wĩsĩthĩa nĩmavikĩa na kũvikĩwa nĩ ũneenania ũyũ wa ĩmwe kwa ĩmwe nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Twĩna atongoi, ketha nĩ ndĩ walika, twĩnake Mheshimiwa Maanzo, Mheshimiwa wa Makueni constituency, nĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kĩu, nĩwe ũilye vaaya. Katĩkatĩ twĩnake Bwana Fred Mbatha, ũla nĩ mũtaalamu wa maũndũ ma kĩũteti, na ĩndĩ vakuvĩ nakwa twĩnake Anthony Ngunga, na ũla wĩna mea ma kwĩtya kĩvĩla kya ũyumbe nĩ vaya Mavoko, kauntinĩ ya Masaku. Na ndĩambĩa na Facebook, nĩenda ũsoma motũmani kauta. Na andũ ma simũ, by the way, ndinoolwa, simũ nĩ ngwosa, simũ ta itano, na andũ ma simũ wakũna simũ wĩtheesya wasya wa TV, kana wĩ mute, wĩsĩthĩa nĩtwew'ana, ete woni waku ĩũlũ wa ũneenany'a witũ wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ta wĩ mwene nthĩ, ndavye mwanya wa Mheshimiwa Kalonzo nĩ wĩva 2022. Kwoou andũ ma simũ nĩnũkĩte kwenyu ndatĩka ite vaasa. Nĩenda kwambĩa na ũyũ etawa Augustus Kate, asya The Wiper Party. Ũsu andĩkaa vicha vau, na akasyoka akasya Kalonzo Musyoka tosha. Aha. Molly Ben nake asya UDA is very strong, Wiper is a dying horse. Ũsu nĩ woni wake mũndũ wĩ Molly Ben. Eric Waka Waka mũya, okay. Nĩkwate kau nĩ kathĩnĩ kwa mũndũ wĩ Eric Waka Waka. Director, wasya wewa wĩ nthĩ vaini, ongelanga wasya. Elton Mulandi, Vincent Mwangi, ndũthi, oi, ndinakuelewa mũnene. Aha, Eric Munyao, nyie mwene nĩsĩ Kalonzo tosha. Eric Munyao kuma Mbooni, Mavindu, salimia Maanzo. Maanzo ewakethwa. Na akasyoka akasya, UDA no kyama kya kavinda, kwoou ala mekwona na ve vandũ yendete, vai vandũ yendete. Okay. Joseph Muema nake asya, ĩvinda yĩla Kalonzo waĩ silikalĩnĩ eekie ata? Magavana maitũ nomo meetie kyeni Ũkamba, Kalonzo vai kĩndũ mwa. Joseph Muema. Nake ũngĩ asya, let's talk the fact. Kalonzo ona ongama akavalũka ekanye. That's free advice. Ũno etawa Kitosh Essien Jeff. Na ĩndĩ Bernard Wambua Malatani vo easya, e nthĩnĩ kabisa, na ĩndĩ nĩ mũvea. Ole Kimenye asya, Akamba ala meũlea Kalonzo na andũ, eka umana tafadhali. Ole Kimenye, ti ũseo kũumana. Kĩla mũndũ ena woni wake, na ino nĩ siasa. Wew'a ũno e mũlengo oya, ekana nake, ũngĩ e mũlengo nĩ sawasawa. Kĩla mũndũ ena ũthasyo wa kũvikĩĩa na kwĩthwa aikwata mbau ũla ũkwĩw'a ayenda, nũndũ wa ena itumi syake. Kwoou mbumano ti nzeo. Festus Mutua easya, Maanzo wĩsĩ nesa, vate Kalonzo, Raila nĩ mũthelu. Ũsu nĩ Festus Mutua. Kaka Nzena easya, Akamba twĩ Team Ruto, tiwai vau na Kalonzo wenyu. Nake mũndũ wĩtwa Musyoka Junior easya, Kalonzo nowe. Festus Mutua, aha, ĩsu nĩwasyokelela. Stephen Musyoka, Wiper tosha, Kalonzo aamue mpaka ndebeni. I'm from Kitui County, to be sincere, Mweke, even with Wiper party can't be near top three. Ruto is just misusing youth for personal benefits. If Ruto was serious with youth, he could have mobilized youth fund 2013 when he was powerful. Ũno nĩ Christopher Moli Kĩthuva. Anthony Musau, Kalonzo Musyoka nowe twĩsĩ, asu angĩ mekũma ngũlũ. Vincent Mwangi, kwani oka nĩ ya Kalonzo e weka nũndũ eĩtya kula ta mũsumbĩ Mudavadi o taw'o? Yu nũũ ũla tũkaanyuva? Tũtavyei. Mheshimiwa Maanzo, kĩu nĩtwĩthaa twĩkĩneenea, nũndũ Mheshimiwa Musalia Mudavadi nake aĩtye nĩ nthĩnĩ. Kwanza ũmũnthĩ aineena na kameme kangĩ ketawa Weru TV, o kameme kasyaanĩw'e na Mũtongoi TV, kwĩ ũmũnthĩ avikĩa na kwasya e 11 2022, Kalonzo e 11 2022, ũndũ avikĩa na kwĩkĩĩthya onthe me nthĩnĩ wa One Kenya Alliance. Eka nĩsomasome motũmani ta atano, nĩona motũmani ma Facebook nĩ maingĩ mũno ũndũ malikĩte. Nĩ mũvea mũno kwa andũ ma Facebook. Sam Classic, Erastus Ngunga na FM nĩtwamanya nĩ ma UDA. Ũsu nĩ wasya wake, Sam Classic. Ngidi Mwangangi easya, Maanzo mwĩtaa Ruto kĩng'ei nĩkĩ? Inyw'ĩ mũing'eaĩ. Aha, Mheshimiwa Maanzo, ĩsu nĩ yaku. Erastus kethya Maanzo na wĩmwĩa akwatie vau ndakesye ũkw'a ngoo raundi ũũ twĩsĩ o Kalonzo. Ũsu nĩ Sebastian Musyoki. Anthony Kioko, kava Kalonzo. Palmosh Mũĩmi nake asya, Kalonzo can't do without Raila. Raila can't do without Kalonzo. Aha. Na ĩndĩ Delian Muziki asya, Kalonzo nĩ mwaki. Aha. Pato Gibbs, please stop judging Kalonzo, please. Nowe mũsumbĩ wetu. Yu tweteele Kalonzo. Ũsu nĩ Pato Gibbs asya meteele Kalonzo na nĩwe mũsumbĩ. Franco Kalia Moli, Kalonzo ni out. Kĩtundumo ti mbua. Haya. Mũtua Kĩthungo, Kalonzo atonya o kũũngamĩa makanisa. Wĩa ũla wĩ Kalonzo ti, motũmani malikĩte mũno Facebook mpaka mayaivikĩa na kwa, ti wa kũsumbĩka, ũtongoi nũkwenda ngũmbaũ ta Ruto. Ũsu nĩ Mũtua Kĩthungo. Fabian Mũlei, mũtie Kalonzo nĩ mũtongoi lakini ndaweza 2022, nĩ woni wake Fabian Mũlei mũtie. Alfred Mũtua, Maanzo. Mheshimiwa Maanzo, iwe wĩ kĩvũthya, ndĩsĩ wavũthya ũũ. Ũsu woni wake Alfred Mũtua, na nĩkwatya ti gavana wa Masakũ. Ũũ nĩ Alfred Mũtua ũngĩ. Mũsyĩmi Timothy, SKM nĩ vandũ. Team Hustler hadi State House. Okay. Okay. UDA is dying political party. Ngoja kiumane vizuri, Musyoka Junior. Stephen Mutunga, UDA nĩ tsunami. Wiper yanangwa nĩ kĩĩo. Watching from Kitui Town, Palma Josh Mũĩmi. Asu nĩ woni wake. Erastus, Erastus, ve show twenda ũtũngĩe mashabiki Mbaki Mbaki na Moses Kilonzo vamwe na Maanzo, nũndũ vandũ tũtaminĩa. Okay, Sam Classic, sawa. Nĩkwate Mheshimiwa Mbaki Mbaki, MCA wa ward ya kwa Vonza, nĩweew'a ũtũmani, nũkwendeka ĩngĩ vano, vamwe na Moses Kilonzo na Mheshimiwa Manzo. Aya. Director Mister Charles, nĩenda osa simũ itano, kana nĩsome maũtũmani atano ma Facebook nĩkenda nose simũ, nũndũ nĩkwĩie mwene nthĩ, wasya waku no ũvikĩa na kwĩw'ĩka nĩtũnengaa ndaĩa mũno wasya waku. Kwoou Director Charles, andũ ma simũ, ikũna isimũ, wambie ũkũna simũ, nĩtũyosa simũ ndatĩka mbũthũ syũkĩte. Ndavisye Manzo matembee kũu Mũtwapa mamanye kana ona Wiper ĩ okw'o sana. Festus Mũtũa mwa mũtembee ngalĩko ĩsu. Larry Johnny, mbona Manzo e kĩmena na Ruto mũno nĩkĩ? Wĩkũlwa wĩ kĩmena na Ruto mũno anũ nĩkĩ? Nũweta. Aya. Eric Wakawaka, Erastus ndavye Akamba majaribu wĩtha kĩndũ kĩmwe ai. Oh, Akamba mwa mũjaribu mwĩthe kĩndũ kĩmwe. Na ĩndĩ Bismarck Mbuko, Charles niwe netelete, ũndavye simũ syĩ sawa. Okay, sawa sawa, eka nĩsomea mũthya nose simũ. Kũlya FM, consequences of choice of deputy president kwa Ruto, Raila na Kalonzo, na ũndũ ĩka effect siasa sya 2022. Ĩka affect siasa sya 2022. Nĩwakwatie kũlya ĩsu? Kũlya ĩ, Kũlya FM, consequences of choice of deputy president kwa Ruto, Raila na Kalonzo, oh, na ũndũ ĩka affect siasa sya 2022. Sawa. Ũsu nĩ Bismarck Mbuko. Ekai nambe osa simũ nĩkenda inũke kwenyu. Nenga simũ itano. Hello, Mũtongoi. Mũtongoi TV. Hello. Twĩneena nao. Mũtongoi, ũneena na Bernard. Yes. Ndienda ĩa Manzo ĩ. Tũngemea kyama kyu kya Wiper mũno. Kalonzo kwĩ we mũtongoi witũ. Na ngwenda ũngamaa kĩvĩla kya Wiper katĩkatĩ wa Masakũ County. Okay. Nenda ũngama ta MCA vu Masakũ. Alright. Kĩma kĩmwe ward. Nĩ sawa, nĩtwakwatya woni waku ĩndĩ. Ĩĩ, ama twĩsapotiana mũno. Na ngwenda mũkongũnĩa campaign. Aya, aya, okay. Director, nenga ũngĩ ũsu nĩweta ũtũmani wake. Hello, Mũtongoi. Hello, Erastus. Yes, watinda ata? Nesa mũno. Nĩneena nao. Nĩneena Vita mũndũ wa Mũmine Valiri Lukana. Karibu sana nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa. Ĩĩ, ngethesye Manzo na ngethesya Ngunga. Ngunga mwakethwa. Yes. Mwaketheka. Thank you. Ndikwasya ĩ. Yeah. Akaile Akamba, nũĩw'a kũthũma makwatanie. Nĩmakwatanie meyĩta ngema. Na itũ taaĩle nũndũ wa kwĩthĩwa tũyaakwatana. Ai, Charles. Charles, Charles, ũsĩte wamba kwa kuna. Yeah? Network yaku ĩna thĩna. Ehe. Endeea. Yu vala taaĩle nĩ vau, nũndũ twĩ na Akamba me Mombasa. Twĩ na Akamba ĩndĩ ala angĩ kũũ. Ĩla kaĩ twakwatanie Akamba ala me kuma Ũkamba mpaka Mombasa. Okay, network yake nĩ ĩna thĩna. Nĩkwatĩasya maũndũ ma ngwatanĩo. Aya, twose ũngĩ. Mũtongoi TV, alo, ĩsu nĩ simũ ya katatũ. Hello. Ĩĩ, twĩneena na kuma va? Twĩneena na Mbiti Mwangi kuma Sombe. Ĩĩ. Ĩtĩ. Yes, karibu sana. Nyanase no Kalonzo toyo. Aya, nĩ mũvea mũno. Twose simũ namba 4. Hello, Mũtongoi. Ĩkũmbĩ ya Siasa. Hello. Hello, Mũtongoi TV. Ĩĩ, twĩneena nao. Wĩneena na MC Roberto kuma Katine Tala. Aya, karibu sana, ete woni waku kana ĩkũlyo. Nĩenda kũneenea ngewa ya kũlya mbene. Yeah? Aya, twose line ũngĩ. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi TV. Aya, okay. Nĩtũsyoka kwosa simũ baadaye. Na ĩndĩ, nĩnũkĩte kwaku mheshimiwa, ndũkethĩa thĩna. Nĩmwĩw'e wasya wa mwene nthĩ. Aya, twambĩe naku ĩndĩ yu. Mheshimiwa Ruto, katase nĩtũkwatanganĩte kuma siasa sya 202. Na nĩveekĩiwe election petition katĩkatĩ wake na mũndũ wetawa Reuben Chesire. Na ve ĩkoani ĩngĩ yaĩ katĩkatĩ ya Mheshimiwa Ruto na Reuben Chesile. Na ĩvinda yĩu lawyer wa Ruto aĩ Mutula Kilonzo Senior. Na ĩkoani ĩmwe, Mheshimiwa Ruto akũnie ngumi mũtumĩa ũsu wetawa Chesile mbee wa Moi State House, Moi e mũsumbĩ, amũkũna ngumi amũlekya nthĩ. Yu ĩkoani yeekĩwa Kilimani Police Station nũndũ nĩyo yĩ vakuvĩ. Unfortunately, Mheshimiwa Chesile nĩwesie kwĩtwa ĩkoani ĩte ĩthelu, kwoou kesi ya mbee yaĩ ya Ruto kũkũna mũtumĩa ngumi akalekya nthĩ. Kesi ya kelĩ ooyĩte kula na twasikatana. Na nũndũ apatũkĩka ndyaamũnenge mathangũ ma kula nye mwene. Ĩla twaendie ũsila nakũlaw'a makũlyo nĩ Mutula Kilonzo Senior. Na katika mĩtokaa yu, mũtokaa ũla namũnengete mathangũ, asyokie aumya mĩtokaa ĩlĩ yĩna paumĩla mĩtokaa ĩlĩ ya mũthemba ũmwe wa Mercedes, sya langi ũmwe, i number plate syonthe itutene. Yaani ũkethĩa mũtokaa ũmwe nĩw'o wa rally na ũla ũngĩ nĩ fake. Lakini nĩ mũtokaa ũmwe ũtũmĩaa number plate ilĩ. Yu ũeleetye yu ngusanĩsyo syaku. Waanĩko waku na Ruto, ũndũ wa kũlwa. Okay. Kwoou nĩ mũndũ nĩsĩ character yake, ũkethĩa nye mwene. Na nĩneena ũu nĩ wakili. Nĩsĩ kana syĩndũ ila ngũneena. Ĩĩ, nũndũ na Mheshimiwa Ruto no ũsikata. Ĩĩ, nũndũ wĩthĩĩtwe ũimwĩta kĩng'ei kwa ĩvinda yĩasa. Ndakũlwa nĩ kĩng'ei nĩkĩ? Enda kwasya ala tũnaseũvasya silanga wa kwake, Mheshimiwa Ruto ananthĩnisye mũno. E deputy president, ithe ti opposition. Oyu. Ĩĩ, oyu. Na athi aete kambuni yake. Na ve kambuni yu ĩla nesie ũsinda. Na ĩsu yake weethĩa ve na mathĩna maingĩ na yenda ũnengwe. Yanengwa tenda kĩ lasima. Na nũndũ andũ asu ve mbesa syoo syaĩtwe na kamwana kala kaĩ ngũsĩ kĩndũnĩ kyu, kamwana ka Mũkamba nĩkakwie. Kakwie Nairobi West. Nũkekĩwa lĩu sumu, andũ manyusaa ũkĩ, na kamwana kakwa wethĩa vati ũkũsĩ. Lakini ĩla twaendie kotinĩ, yu andũ ala mevo metawa Dezuba masinda ĩkoani kotinĩ na manengwa tenda. Kwoou tenda ĩno yanengetwe kambuni ĩngĩ yeesene nake oya wa China. Nĩ Machina mĩkola. Na nĩvo ũkwona tũendee na kwaka Thwake, nesie ũtetheew'a nĩ President Uhuru Kenyatta mwene, na andũ aingĩ, na Mũtata na andũ angĩ, tũyũkitana na Ruto ĩũlũ wa Thwake. Na keka nĩtwamũekeie yĩthĩwa yathelile. Ũndũ Kimorere, wĩsĩ makoani monthe me kwa DCI. Vena faili mbingĩ mũndũ ũla ũkwenda ũvoo wa Ruto naende kwa director of CID. Faili syĩku, ũndũ Kimorere yaĩwe, na nĩkw'o kwoo mũsyĩ. Na kũĩsilanga. Okay. Na mbesa, no mũnthĩ yu. Yes. O vala nĩvaaie 4.5 billion. Ũmũnthĩ andũ asu matwaĩte ĩkoani kotini na no andũ make. Mayĩte serikali ya Kenya 5.6 billion. Na maisilanga. Nĩwaelesya kĩu yu. Tũsyoka ũneenanĩanĩ witũ. Kwoou, ĩĩ nĩ kĩng'endile, ĩndĩ mũndũ wathaũka nake. Aya, nĩwavikĩa. Na ndamũkĩa, nĩ mũndũ mũthũku mũno. Na nditaĩlĩte ũvambana nĩ nake mũno nginya tũkavika mwiso ngamũkuthũa nũndũ nĩnguthũanaa na aũme mũno. Aya, ndeũmakĩa. Wĩkuthũana nao mheshimiwa, ngũkũlya ĩkũlyo. Masya siasanĩ, vai permanent enemy na permanent friend. Ndũthũkũma na Ruto? Namba ĩmwe, no mpaka akamba kwĩtya Akenya pole kwa syĩndũ ila wĩkĩte Akenya nthũku. Na ethwa nũkaseũvya serikali, ngamũoppose mpaka mwiso. Na nĩngũtavya. Ndwĩsaĩthya serikalĩnĩ yake? Ndĩsaĩthya serikalĩ yake. Ngethwa nĩ mũpinzani wake nginya mwisho. Okay. Ndeũmũkĩa, na nditavya Akenya syĩndũ syonthe iwaaĩka, andũ ala maathĩna nũndũ wake, na maũndũ monthe ala maaĩthĩwa. Asante. Nĩwavikia na kũelesya. Asyaĩĩsya aingĩ methaa maikũlya kĩmena kyaku na Ruto nĩkĩ? Ĩĩ, nĩmamanya. Aya. Tũtaembanĩwe Thwake, atenda ũya Thwake. Nĩwaelesya. Kwa kana ka Mũkamba. Aya. Athikwa. Na weethĩa ĩkoani yĩatĩkĩka. Aya. Ũtũmĩi mũthũku wa vinya. Kwatĩĩa vu, mheshimiwa. Kana nũke vala ve Ngunga, nĩ kana nũke vala ve Bwana FM, twendee na ũneenany'a witũ. Nĩwe wasya wa mwene nthĩ. Ĩĩ. Number one, kana mbo clarify, ndi wa UDA. Ĩĩ, ve amwe masya wa UDA. Ĩĩ. Ĩla tũkĩte vau tũkĩte ũneenany'a ũw'o. Ĩĩ. Na nĩsoveta kaindo kavu kata kũthi upande wa UDA. Chama chaku gĩkĩ kũkaũngama chama kĩva mavoko. Nĩngwĩsoveta. Ĩĩ, nĩ siasa. Nĩngwĩsoveta. Ĩĩ. Lakini kĩla nambo clarify na vĩndũ chama chakwa, ndi wa chama, ndi wa UDA. Kũu, mwĩthukĩĩsya, ava mũsyaĩĩsya, ndi wa UDA. Kũthi na mbee, maũndũ ala meũneenwa nĩ wananchi nĩ maw'o. No mpaka tũketĩkĩlana na Kalonzo nĩ leader Ũkambanĩ. Isu ti kĩu ti kĩndũ tũũneenanĩsya. Nĩ kyaw'o. However, kĩla tũũneenanĩsya vaa ũmũnthĩ ti kwĩtha Kalonzo e leader wa kyaũ Ũkambanĩ. Tũũneenea kyaũ? Kalonzo kwĩtha e leader wa kyaũ? Wa Kenya, national leader. Na nĩvo tũkũlany'a, Kalonzo eenda kwĩka ata nĩ kenda atw'ĩke kyaũ? Leader wa kyaũ? Wa vaa Nyanza. Number one, naisye nesa, Kalonzo ndaĩle ethĩwa na opposition ya Mũthama, na Mũtũa, na Ngilũ, na kĩla mũndũ, na Amweke, andũ asu maĩle ethĩwa monthe me ĩmwe. Number one. Nginya twauma vuvu tũithi vaa Ilovi, na tũithi vaa nza, tũkakomana na andũ ma ODM ala methaa makwatene, na andũ ma UDA ala makwatene, itwĩthae tũkwatene. Nũndũ Kalonzo athie weka ĩ, nake Mũtũi aneenete ngalĩko ya ĩ, nake Mũthama aneenete ngalĩko ya ĩ. Professor Kĩmotho. Nĩwĩsĩ katĩ Ũkamba nĩtwĩthĩ tũngamĩtie presidential candidate mbingĩ kabisa. Na twĩtiaĩtwe kula mbingĩ mũno. Nĩ mũndũ acho, nde mũndũ aliye presidential candidate. Kĩmotho ndatangasĩte. Ngilo tio wĩtasya, Ngilo tio wetisye nenge. Tio nenge. Ĩndĩ oyu akũlilye Akamba makwate Kalonzo kw'oko. Ĩĩ, ndamwakũlya makwate kw'oko, lakini nĩwĩsĩ Ngilo akũlĩtye relationship ya Kalonzo na Ngilo ĩtha myei ĩtatũ makasyũka ona mambĩa kawendi, ndiĩsĩ vetha vaendete. Kĩla tũkwasya nĩ kana we acknowledge that Kalonzo nĩ leader wa Ũkambani. It is undisputed. However, tuzi leader wa Ũkambani ũsyaĩte leader wa Kenya. Okay. Ekata nĩ kenda aume leader wa Ũkambani atw'ĩke leader wa kyaũ? Wa Kenya. Tondũ nasya vavalya kana ũka Ũkambani nĩ andũ maina na Ruto. Ũkathi vaaya kwa Ruto ndĩthĩ andũ maina na ĩũlũ wa Kalonzo. Ũkathi vaaya Mindoni ndĩthĩ andũ maina na ĩũlũ wa Kalonzo. Ũndũ andũ ala angĩ meũneenwa kũũ kwitũ. Okay. Na ethukĩĩsya vai mwĩra, I mean, asyaĩĩsya mwĩra ma analyze nesa mamanye. Kwasĩthĩ va Ũkambani nĩtũtw'ĩka president. Pai mbaĩ vaa Kenya ĩsotw'ĩka president ĩte na andũ ala angĩ. Na tũkekala vaa tũkekengaa, nũndũ nathi Mũlolongo, andũ masye Kalonzo. Twathi vaa kwa Manza Makueni, andũ masye Kalonzo. Na twathi kwa FM nĩ Kalonzo, na twathi kĩla vandũ masye Kalonzo. Na vaa Kiambu, vai mũndũ wĩsĩ Kalonzo. We will not go nowhere. Okay. Ũu no mpaka tũneenanie twĩtĩkĩlane ũw'o kana, yes, Kalonzo, vaa Ũkambani nũkwĩtĩkĩlĩka. Lakini nũkwĩtĩkĩla out of Ũkambani, nĩ kenda ese ũkeka. Ũmũnthĩ waisye kula ndũĩ, na nĩkũlasya andũ, Raila ena Kalonzo last year maina around 6.4 million votes. Isu syovo. Ona tũka depreciate, kana tũkasyolanga by 15%, metho meo 6 million votes. Raila etha akwatĩte tũkula twĩva. Okay. Aya ũkaisya vala Jubilee wakwatĩte syovo. Yu kwoou no mpaka tũkakũlany'a, Kalonzo akaumana na Raila, kana Raila akaumana na Kalonzo. Ve ũmwe katĩ wa wĩso build 7 million votes, kana 8 million votes, ila syũvikĩa kĩwango kya kwĩtha na national leadership e weka. Haya. That's what we're asking. Okay. Yes. FM, nũka kwaku na ndiũka na ĩkũlyo we react kĩu kya mwene nthĩ. Na wĩmatheesya nũndũ nĩw'o mwasya wa UDA no tũelesye kĩu, lakini ngũka ngũkũlye ĩkũlyo. Imwe sya ndongoi sya kyama kya Wiper na itongoew'e nĩ Senator Mutula Kilonzo Junior na nĩkwatye mũjumbe wa Kaiti Kimilu. Nĩmanethĩiwe mayasya kana Ũkamba nĩw'o ũdetermine nũũ ũkethĩwa e president ũnyuvani ũla tũkĩte. Na ĩkũlyo yũka vaa andũ aingĩ methaa maikũlany'a ĩ, maasya Ũkamba ũkadetermine, mekwasya kana Ũkamba nĩw'o ũkaumya president. Kĩu ta wĩ mũtaalamu wa maũndũ ma kĩũteti, ũkyosa ata? Yu makwĩa atĩĩ, makwĩa Kalonzo. Yu kwĩanana namo yu. Yu saa isu meũneena. Ĩ, nũndũ maneeni ũ. Saa isu yu meũneena. Makwĩa Kalonzo nĩ kingmaker. Saa isu meũneena. No saa isu meũneena. Makwĩa Kalonzo ti mũsumbĩ. Lakini nĩ kingmaker. Yu andũ angũlya ũneeni woo. Aya, nake Mheshimiwa Manzo we mũnene ewie asya ĩ. Aneew'a aweta vaa. Mũthenya ũsu kwanza ananeenie e mũtheu piũ. Asya, Kenya nĩvesĩkĩwe Ruto, nĩvesĩkĩwe Raila. Andũ nĩmeenda ũnewa choice kĩngĩ kya katatũ. Choice kya katatũ. Etha tinye ngũkwatya naĩ. Wethĩa nĩ ta, yu nĩenda mheshimiwa ũmanthe ũndũ ũtũnga ũneeni ũsu katĩ. Nũndũ yu nĩtonaisye kwĩanana na vathimwa, Kalonzo nĩ ta wĩ namba siana? Nĩ ta wĩ namba itatũ. Yu thi ũmanthe vandũ ũtũnge, nũndũ nĩsĩ nũtonya kwĩka ũu. Wasye. Ĩĩ. Nĩ wa edit. Nakwĩa atĩĩ, ve mũndũ ũtaneena ũndũ ũnaminie. Yu nũnaneena ĩũlũ wa ũla mũndũ ũtaneena ũndũ ũnaminie. Namba ya katatũ. Ve ũndũ ũmwe ngwenda kũtavya mũsyaĩĩsya na Erastus na atumĩa ala me vaa. Na asa, yu ĩla twĩ vaa, kwanza ũmũnthĩ, yes, twĩneena ĩũlũ wa Kalonzo wa Musyoka. Na katika analysis, ve kĩndũ naũtavisye kĩtawa SWOT. SWOT. Na katika SWOT, kĩndũ kĩla kya vata vyũ, kĩla kya vata vyũ twaĩle, yes, waĩle kwĩthwa ineena naku nĩ T. Syaasya ĩ threat. Nũndũ isu nĩyo threat. Kũmina. Na yu ĩla tũũneena tĩkasya ĩ, threat nĩ mbanga, syaasya ĩ mbanga. Yu twaasya vaa ve mbanga. Asyaĩĩsya maeke kwona ta tĩ ũmena, ta tĩ nũndũ na Kalonzo. Tĩneena wonzu ũla wĩ vo nĩ kana tũsisye ũndũ ũtonya kũseũvangwa. Ũtw'ĩke opportunity. Ume T, ume T ũthi O. Nũndũ kũ kĩu nĩkyo twĩkaa katika strategy. Na yu mũsyaĩĩsya ũla ũkwasya, tĩnĩta twĩ ma UDA. Nĩũkũtavisya nesa vaa, o naku nĩnĩw'ĩte mũno syĩndũ isu syũkaa na ũkasya. Na nĩwe nĩsĩ. Ũndũ ti station ya mbee ũneena. Vai ũndũ ũtonya kwĩta andũ ma kyama vaa moka ũneena ũvoo wa kyama. Aye. Nĩenda mũneena ũvoo wa kyama kĩilyo. Na twĩkaa ũu. Nyie kwanza ndi wa kyama, etha vĩsĩ. Yes, matheesye, matheesye, nyie ndi wa kyama. Yes. Nĩne, nĩtambĩte, yu ũmũnthĩ tĩkasya topic yitũ nĩ Ruto, ũsenga mũno. Ona ndiwenda mũndũ ũngĩ. Eka yu nĩwĩsĩ tĩnzeng'aa twambĩĩa Kalonzo. Tĩisikiu, nĩwĩsĩ kũsikiu tĩtheeka, tĩyambĩĩa kũnenga Ruto publicity ũteĩtwĩtĩte. Tĩyambĩĩa ũnenga Raila publicity ũteĩtwĩtĩte. Andũ asu kũtĩ ũnidi ũmaweta. Twelũka vaa tĩkasya katika SWOT Kalonzo S yake nĩ na W yake nĩ. Twĩ Kalonzo nĩ weka tĩteũthama vu na tĩyasya tĩiweta. Nĩtaasya kana tĩiweta mũndũ ũngĩ, tĩweta Kalonzo e weka. Ũndũ wa katatũ, ũneeni wa, ve ũneeni neewie wa atongoi ma Wiper. Nĩneena ũsu vamwe na nenda ũneena wa atongoi ma Wiper. Na nĩneewie Mheshimiwa Maanzo asya, Kalonzo nũkũthi mũvaka 11. Na nũseo mũno akathi. Kwanza nũseo mũno akathi. Lakini yu nenda weta kĩndũ kĩmwe kĩkũete debate mbingĩ mũno vau. Nĩnĩsĩ nĩyũkĩte. Ĩndĩ nĩngũweta. Nũndũ nyie nĩ analyst. Yes. Nũndũ asu nĩwe wĩakwa. Yu, pake Kalonzo vailye. Na mũndũ ũla wĩ namba ilĩ ayũngamaa. Ĩtingi ayũngamaa. Nake Mudavadi kwakwa ndĩsĩ nũkũũngama. Ĩĩ. Nake ayũngamaa. Na ve mũndũ ũngĩ ũtenesa ũweta ũkwatie kwasya atĩĩ, ve andũ angĩ makwatie asya ĩ, ithyĩ tĩi na thĩna. Twanengwa namba ilĩ na nusu ya serikali. Ĩla meĩsaa ambatie i conditions, vai mũndũ wĩtonya nasyo. Mount Kenya. Meambatie mavikye vandũ wĩthĩe vai mũndũ, ona vai mũndũ ũtonya nasyo. Nĩ kana mavikya vu monga vayo ũtemeoka. Okay. Yu na ũtavisya vaa atĩ, yu kĩla kĩkwete debate kyo kwete kũtavya. Yeah. Yu pakaũngama ũna Kalonzo ayũngame weka ũndũ wĩthĩĩtwe. Ta analyst. Ooka namba 6. Ooka namba 6. Eka, ooka 6. 6. 6. Nũthũimi waku asisya. Akongama weka. E weka. Aũngamĩte weka. Na kĩla mũndũ aineena. Nĩwĩsĩ twĩneena yu ũndũ kĩla mũndũ ũneenete. Ũndũ yu tĩilye vaa ũmũnthĩ. Tũi ũneena ũvoo wa ũnĩ na ũke. Yu ũketha yu twĩasya vailye ũu, na mathangũ nĩmaumie, na Mudavadi evo, na Raila evo, na Ruto evo, na Kalonzo evo, ooka 6. Kwanza we ooka 6. Haya, nĩ sawa sawa. Kwatĩĩa vau. Nĩngũsyoka kwaku ĩngĩ. Na ve ĩkũlyo ndinasũngĩa, lakini we sosyo kwa ĩthe. Ambo etela Maanzo. Mheshimiwa, amba etela vaini. Amba eka, amba eka, amba eka. O vaini. FM, ĩkũlyo ĩvala ũtanasũngĩa. Sũngĩa. Ndienda kũsiĩa ĩngĩ. Nenda kũkũlya, nenda kũsũngĩa, ĩkũlyo vaa nĩ mũtongoi Ngunga. Itano thitha yĩu, itano metha me andũ ma North Eastern. Nĩkĩ andũ ma North Eastern makaũngama meo na maikwatana na mayũngamya mũndũ ũmwe? Kĩla kĩtũemete yu vaa Ũkamba. Kĩla kĩtũemete vaa Ũkamba. Nũndũ wathi vaa Makueni, wĩw'a mũndũ ũkwasya nũkwenda ũsumbĩ. Na woka vaa Masaku we mũndũ ũngĩ ũkwasya nũkwenda ũsumbĩ. Na woka vaa Masaku wĩthĩa vate Na kwĩ angĩ ve Mheshimiwa Kalũyũ, ve Doctor Angela Mwikali. No, yes. Yu asu matonya kwĩtha, matonya ũlea ũthingithia ikula mũno. Lakini yu nĩenda ũkũtavya nesa vaa. Yu ndũkatate kũingino na wasye. Kĩla kĩndũ kua wija, twasye ĩ nĩ sawa. Eka tũendee ũu nĩteetĩkĩla. Yu kwasya ũu, ũkwo mũthĩ tũneena ĩũlũ wa, nenda tũneene ti tũeme vaa kwa threat. Ĩ, vaa threat. Vaa threat nĩ nĩvo mũndũ, nyie nĩ analysis ya wĩakwa nĩw'o ũsu. Yes. Na ti lazima ũmbende mũno. Mũno ati ngũtavĩsya ũkweli anathi. Nũndũ nyie vai kĩndũ ngũkwĩtya. Na vai kĩndũ ngwĩtya mũndũ. Okay. Yu nakwĩa namba 5. Yes. Nĩ North Eastern. Nĩ North Eastern. Nũndũ makaũngamya mũndũ wĩva. Nĩmakwatene. Na maikwata nao. Na itũ tĩyĩema. Yo tĩemawa nĩ ivĩla sya Changamwe nũndũ wake. Yo tĩemawa nĩ ivĩla sya vaa Ilovi, Embakasi nũndũ wake. Sya Kwale. No tĩemawa nĩ ivĩla sya Kwale nũndũ wake, tũsĩtye Akamba. Yo, ĩla tĩsa ĩkũlya ĩkũlyo yĩu, na tĩ analyze ĩtii nesa. Aya. Nĩw'o tĩkamanya. Yu nĩwĩsĩ nakũlw'a namba, Aya, sũngĩa ĩla yakwa yu. Nĩwĩsĩ nakũlw'a namba, amba, Wenda ũvanga ĩ order. Nakũlw'a, nĩwĩsĩ nakũlw'a namba 5 nũ. Ĩĩ, na nĩwasũngĩa. Pemini nĩmesĩ ĩmwe tu mũvaka 4. Aya. Ĩmwe mũvaka 4, Pemini. Okay, mina kĩu. Okay. Lakini no kũmũtavya ũndũ ũtonya kwĩka nĩ kana vasi ũvanga. Aya. Yu ũndũ Mheshimiwa Maanzo waasya. Pe vandũ vakaete, vakavĩndũa syĩndũ. Yĩla mũndũ ũũngama asya atĩĩ, "Mũnini wakwa nĩ ng'ania." Aya. Yu vau, kya mũnini nĩtũkĩte topic-inĩ ĩsu ya kya mũnini wakwa nũ. Ve ĩkũlyo, na nĩngwĩsa ũsũngĩa tiendee. Sawa. Kana vaa ve Mheshimiwa Maanzo, ew'omĩkĩte mũno. Amwe menyu nĩmakwasya Kalonzo, kana kura, Ũkamba nĩwe ũkadetermine ũla ũketha president. Nĩkĩ matekwasya Kalonzo nĩwe ũketha president? Ũkamba ũkadetermine ata ũla ũkethwa e president. Kalonzo e nthĩnĩ. Na nĩngwenda kũnenga kĩtumi. Mbee, ve kĩmwe kya kĩu tũkĩte kya running mate, na kĩngĩ nĩngwenda kũcorrect bwana analyst vaa kana ndatĩka ya mwisho, presidential candidate itĩvĩta itatũ. Na laini ila mbene nĩ ilĩ nene. Laini wa Kalonzo na Raila na laini wa Ruto. Laini syo no ilĩ. Andũ onthe makalika. Either me kwa UDA, Kana ve vala ve Kalonzo na Raila. Na nĩkyo twaisye. Nĩkyo twaisye. Endelea. Ĩthukĩĩsye. Ndoke kũthukĩĩsya Akimwa. Mũnenge mwanya. Mũnenge mwanya. Sawa. Okay. All right. Haya. Raila mwene, yes, kĩla kĩtumĩte atatangazwa. Nũndũ namba ĩmwe, nĩtũnamonisye document ĩla maandĩkanie na Kalonzo. Kana asumbĩkĩte na atakasumbĩkĩte 2022 akasapoti Kalonzo. Na document ĩsu ĩkatana na Professor Makau Mutua. Professor Makau Mutua e kũu twea Raila, tikwenda kwĩkĩa ũmbano naku tũkwony'e ĩla document. Document ĩsu nĩtũmĩtwaa public. Na yu nĩkyo kwĩw'a Raila nĩlondile tũnaĩ kwa Mheshimiwa Kalembe, aasya, "Mimi na Kalonzo tuwezi kosana." Ĩĩ, aisyu. Vala veũmaanisya yu tĩkekasa. Na no mpaka twĩkase. Ndatĩka ĩla Raila Odinga ũkwĩsaasya Kalonzo tosha, ũkamantha Ruto akwa ĩ. Kũu mwetele kasye Kalonzo tosha. Tũimũlasimĩthya. Ĩndĩ ve ũkusw'a wĩthĩe Raila. Kũu no mũthi mũte nake. Yu Raila ndena choice. Either support Kalonzo kana aminwe ĩ Ruto. Maũndũ no elĩ. Yu mũndũ ũla wĩ thĩnanĩ vyũ vaa nĩ Raila Odinga. Nakyo kĩ tũtaũkĩa kĩndũ. Tũendete nginya kw'o. Mpaka vavike vandũ Raila asye, "Ah, ah. Vandũ va nyie nĩminwe nĩ Ruto, eka nĩ support kyaũ." Na nĩkyo mpaka ũmũnthĩ wĩsĩ ũndũ Raila wendete ũsumbĩ, ũtaesa ũndikĩlea kana nĩ presidential candidate. Mheshimiwa, ngũkũlya ũvu endee na kũelesya. Twĩneenea Raila Odinga, nake ve na maũvoo mawete kana nũlikĩte Central na eenda kwosa running mate, yu tũkayu kya running mate, kuma nthĩnĩ wa ĩlembeta ya Central. Ndũkwona yu twakolile ngewa ya Kalonzo, na we nĩwayũmantha kũngĩ? Enda kũkola nakole, natangaasa running mate wake wa Central twone. Aendee na consultation syĩna vinya mũno, ona kĩla consultation yaĩwa, kũvikĩĩa vu. Ona waũngama ndwĩsumbĩka. Aya, eka alikĩlĩle vu. Ngunga. Manzo nĩwambia ũtangaza chama chakwa. Ndiye nĩwambia ũtangaza chama. Yu vau nĩvo vaemee. Vau Manzo waweta. Na isu nĩ ngewa ndee. Na nũndũ Manzo, ngwera nũndũ akwenda Kalonzo ithi Dubai mana ĩmwe. Ĩĩ, mavanga mĩvango. Enena wasya wa Kalonzo. Kwoou kĩla Manzo. Kalonzo aendie Dubai kwĩka ata? Anaende osa award. Nĩtũsomie maũvoo asu. Yu kwoou kĩla Manzo waneena. Yes. Nye ndiũkĩkaĩa, na nĩsĩ kĩndũ kyaw'o. Na ĩla naneena vaa nasya, it is Kalonzo, Raila, Raila kyaũ? Kalonzo. Na mũyo ũemee vau. Na Kalonzo aisye ndiĩsa ũthũkũma na Raila kamũkwata mbau. Yes. Ũemee vau. Aũme asu ĩla meĩsa kwĩkala kyu kya Kalonzo, Raila, Raila, Kalonzo, UDA nĩ yaa. Lakini aũme asu matekalĩte ũu, UDA kw'o. Na kyama FM wasya vau, nũndũ wa tũwetaa Kalonzo, twĩ kũweta andũ angĩ. Tiw'o tũweta. Lakini no maweta wa, nũndũ wa kaweta kwa mbali. 20%. Ĩĩ, 20%. Maya moweteka. Yes. Kĩla kĩtwetete vaa. Yu Manzo vaketha vaendee vau. Na nĩ kĩla ngũlya. Tũketha na outliners. Nĩsĩ ũmũnthĩ ĩ, kĩla kĩndũ twanangana nĩ kĩtanendetwe mũno. Senator wa Kitui easya Kalonzo ataũngamĩte nĩ kava pomwe, tiw'o? Nake mũndũ ĩla nake Sifuna easya ata pomwe. Asu. Ai pomwe, twakwata laini ũna kĩĩma na Kilimanjaro na Mount Kenya yakomana. Sikala isyaanĩsyo ũmũnthĩ. Ũmũnthĩ Musalia ndwamwona Meru. Yes, ĩyo na ũmũnthĩ. Ũmũnthĩ nĩ Meru. Aĩtye nake kyaũ ena ngewa mauta as a president na kyaũ ngaola mauta. Nĩ kĩvĩla vyũ. Yu number one, okay, ye ndĩkw'o. Okay, ye yaĩ invention ya BBI. Nũwe. Nũndũ system ĩla ĩwa constitution ĩla nĩ the winner takes it all. Tiw'o nani? Ya president na deputy, nĩmo me form serikali. BBI yaĩ na syĩndũ mbingĩ ila syeekĩwa, Musalia ena kĩndũ, Kalonzo ena kĩndũ, Gideon Moi ena kĩndũ, na Wetangula na angĩ aingĩ. Kũu oka nĩyathelile BBI ya, oka nĩyathelile, oka ndĩkw'o nengĩ. Yu ĩkwa kũkũlya, let me ask you. Mheshimiwa omeka mũno asya oka ndĩvo. No, sawa, sawa. Kwa kũkũlya ĩ, tũmbany'e ũme thanthatũ. Tiw'o? Constitution ya provided ivĩla syana sya president, deputy president. Yes. Ana wĩvia va. No niĩ vandũ veasya, the least we can give Kalonzo in this arrangement nĩ kyaũ? Nĩ Speaker of the National Assembly. Ona itũ Akamba itũ kĩla Kalonzo atw'ĩke National Speaker. Ivu nĩvo tũũkĩte tũkũlany'e mwanya wa Mheshimiwa Kalonzo 2022. Kĩla kĩendee vaa kĩla ngwona kĩtonyeka ti oka kĩla kĩndũ sya ũme thanthatũ masembanie methe na ngone mwaitũ. Makavangĩle maũvanga. Kĩla kĩendee vaa nĩ kana vokele aũme elĩ. Presidential candidate na running mate. Na tũithi namo mpaka va. Na kĩla kĩndũ, okay, ũthongeleka vaa kwitũ Ũkamba na Kenya kyonthe, yes, nĩ Kalonzo Raila, Raila Kalonzo. Yes. FM nĩsũkĩlĩtye ũu, wĩ na ũndũ wa kũete. Ĩĩ, nye wona ngilĩtye manandikĩlĩtye mana. Ĩĩ, nĩngwĩsĩ. Nyovo nĩngwĩsĩ. Yu atĩ, nũndũ nĩnĩsĩ wambĩa kwĩw'a ndeto kw'o oyu. FM nũkwonea Kalonzo. Nye nĩneena ũmũnthĩ. Weka nĩisye. Nĩneena ĩũlũ wa ũmũnthĩ, ũndũ vailyĩ. Ũmũnthĩ yu, matukũ 19. Ũndũ vailyĩ. Mpaka ũngamume kwasya Musalia aendete weka, Raila e weka, Ruto, ũndũ vetha vailyĩ. Ateo ĩndĩ, vena mwanya wa ũthingithangya maũndũ, na maũndũ makavĩndũka. Nĩũtavya nesa, ona ũmũnthĩ ũkakũlya Uhuru, Uhuru mwene ũkamũkũlya, "We Uhuru, wĩona ata?" Wĩw'aa akũtavya o kĩndũ kyũkwĩw'a kyawetwa na atongoi asu melĩ. Wĩw'aa akwĩa, "Nĩona mũno Kalonzo na Raila, Raila na Kalonzo." Ĩ permutation nĩyo ndenaamba kũmĩelewa. Ũndũ meũvĩtũkana. Yu kwoou kĩndũ kĩu kwĩw'a mũtongoi ũno ĩweta kĩkwĩtwa hardliners. Nĩtwĩthĩtwe tũineena ĩũlũ. Nĩwĩsĩ hardliners ũndũ mekaa we, nũndũ ĩtĩsĩ. Hardliner okaa akasya atĩĩ, Kalonzo nĩ lazima aende mũvaka ũsumbĩnĩ. Nake eenda ũmantha kĩvĩla kyake kya MCA na kya MP na kĩvĩla kĩngĩ. Tafadhali tĩekane na ngewa ĩsu ya mũndũ kũya syĩndũ syake weka. Twasya atĩĩ, o mũno ũndũ tĩkwenda, o mũno ũndũ ngwenda nĩkwate kĩndũ kyakwa nĩ mũndũ. Kalonzo akwate. No ngwenda Kalonzo akwate, na nĩngwenda Akamba maitũ onthe makwate. Kwenda asya atongoi aingĩ ma Wiper masukumĩaa mo nĩ kenda makwate ivĩla syoo. Ũtũngĩo nĩ thĩ, ti aiye. Na yu wewe mũndũ aĩtye Kalonzo nĩwatw'ĩkaa mũsumbĩ, na ninyie nganeenaa na mũsumbĩ na ngyũka mũtavya ũndũ waisye, mũndũ ũsu akwenda mantha kĩvĩla kyake. Na kwa ndaĩa tĩthwe tĩ andũ yani meyumĩtye ngoonĩ na kĩla mekwĩka. Nĩ kana wĩthĩe twaasya yĩ vaa nĩvo tũendete, yĩ nĩvo vau. Okay. Tũng'okelete vau. Yu Kalonzo nĩũtavisye vaa nesa kana katika atongoi ma Kenya, Yes. Kalonzo no wemwe. Ĩndĩ akalea ũmanya ũndũ ũkwĩka yĩ savu no kwasya yĩmwe. Nĩ kuma savu kwĩka nĩwe ũtamanya. Yu Mũkamba ĩ, ve vandũ ũvĩtũkĩe andũ ala angĩ onthe kwa ũtongoi. Nũndũ nyie nĩ analyst, na nĩ leadership nesa. Ve vandũ Mũkamba ũvĩtũkĩe andũ ala angĩ onthe. Mũkamba ethwaa e Democrat. Na kwa ũtongoi vesaa wendekaa ũka accommodate mũndũ ũũ, nĩsyo ũkaya accommodate ũũ. Nĩsyo, yu Mũkamba nĩ mũĩkĩĩe na nĩ mũndũ wa mũuo vyũ. Trusted. Vai mũndũ ũngĩ ũnesa kwĩthĩwa, we, ũpana ũleewie andũ makũĩtwe, matwĩĩkw'e andũ makakũwa 500,000 nũndũ wa siasa. Vo nĩ va? Ũneew'a kĩndũ kyu wakĩw'a Ũkambanĩ. Na ti Akamba maivo, ti kana Ũkambanĩ kũi andũ ma mbaĩ ingĩ. Okay. Akamba mausie ku, andũ mausie Ũkambanĩ. Kalonzo vau nĩvo ũsindie mũndũ ũla ũngĩ w'onthe. Nĩkyo woonie ũtongoi wa Kĩvakĩ ona kau waĩ wa kuma kĩĩmanĩ. Kĩvakĩ avw'aa kwĩtĩkĩla andũ aingĩ. Nĩkyo ũkwona akwatana na Etinga wethĩa nde na thĩna mũno, akwatana na Ngilu wethĩa nde na thĩna mũno, Wamalwa wethĩa nde na thĩna mũno. Yu Kalonzo, yu eka, yu kwa kwĩtĩkĩlwa na kwa kwĩthwa ve mũuo, na kwa kwĩthwa atonya kwĩtĩkĩlwa nĩ mbaĩ ingĩ. Eka Mbalũi ĩmũatĩĩe. Vai andũ angĩ, vai mũndũ ũngĩ ũatĩĩe Kalonzo. Andũ ala angĩ maendaa ũsumbĩnĩ kwa hardline ya andũ moo, makasya kana ithyĩ ona ti mũndũ ũngĩ tĩkwenda. Okay. Na mayĩũngamĩla vu na mayasya makwatane. Kwani ningĩ, ve andũ ala me State House yu, Uhuru na Ruto maendie ata? Andũ asu makĩtie kũneena andũ mamee, mwĩtũkwata na tĩivingi andũ aya angĩ nza, ũndũ tĩ na numbers. Kĩla kyetu enough numbers. Na twasya, lakini Kalonzo nĩ ũtavye nesa, Kalonzo vai vandũ ũtathi aketĩkĩla. Na vai mbaĩ ĩtamwĩtĩkĩla ona cost. Na nĩkyo ngũkwĩa kana ona ũkakũlya Uhuru ũmũnthĩ wĩw'a akwĩa, mũtongoi ũla mũseo wa Kenya kwĩana na ngoo yakwa ũndũ ngwĩw'a. Nĩ Kalonzo. Nĩ Kalonzo. Ũndũ ũtonya kũka akatw'ĩka mũtongoi. Yĩ savu nĩyo yũmae. FM kwatĩĩa vu, na wĩneenea kĩu, nenda nene kĩndũ kyaneenwa ũmũnthĩ. Manso nũkĩte kwaku. Ve kĩndũ kyaneenwa ũmũnthĩ nĩ Archbishop wa ĩkanisa ya ABC, Timothy Ndambuki, e ngalĩko sya Kitui vandũ vetawa Wikilili. Avikie na kwasya nthĩnĩ wa ĩlembeta ya Ũkamba, ũtongoi nĩwaaie. Na o ĩngĩ asya kana President Uhuru Kenyatta ndesa kwasya nĩ Kalonzo nũndũ Ũkamba nĩkwaanĩkĩte. Nũndũ kĩla atũmĩa ndeto asya ndongoi sya Ũkamba imwe syĩ pride. Ayasya, ũũ akusĩte ngalĩko ĩno nũkwĩtya, ũngĩ nũkwĩtya, ũngĩ nũkwĩtya. Kĩu nakyo ũtonya kwasya ata kĩu, FM? Kwa mĩtũkĩ nĩ kenda nĩthi vala ve Mheshimiwa Maanzo. Ũndũ ũmwe. Yu wesa kwĩw'a title ĩno ĩw'aa ya bishop na archbishop. Title ĩsu ndũkonae mũno ta ya ũtavany'a wa ndeto. Ũsu nĩ mũndũ wĩthwaa asakũĩtwe na andũ akavika vu amatongoesya. Kwoou wesa kwĩw'a kĩndũ ũkũneena, ndũkaatate kũkĩtheesya lato wakyo. Ĩ, nũndũ asya Uhuru ndesa kwendosi Kalonzo. Vau nĩw'o yĩana ĩũlũ wa yĩana, we ndesa ũngama asye nyie ta nĩ mũsumbĩ. Nũndũ eewa yu kula yaku no ĩmwe. Aya, yu Mũkamba ũu weew'a. Na twaĩle ũsisya, na ndineni o ũw'o. Yo taĩsyaa ivĩla tĩ na andũ va. Tĩkasya ivĩla, yani kĩvĩla kĩ methonĩ. Sya Taveta tĩkasya syĩ methonĩ. Sya Mombasa Changamwe tĩkasya syĩ methonĩ. Sya Embakasi tĩkasya syĩ methonĩ. Nĩkĩ? Vethwaa vaũngamĩte, ve vandũ ngũlilikana, vaa Ilovi. Vaa Ilovi. Area ya Embakasi. Vaũngamĩte Akamba atatũ na Nzaluo ĩmwe. Nĩenda ũkũtavĩsya vaa kana Mũkamba wa mbee akwatie kula 5,000, na wa kelĩ akwata kula 4,000, na wa katatũ akwata kula 3,000. Kyaĩ kĩvĩla kĩva kĩu? Kyu kyaĩ kĩvĩla kya MCA. Embakasi, Pipeline. Sehemu ya Embakasi. Pipeline ward. Ti Pipeline. Ti Pipeline. Yu wakwatany'a kula isu itano, inya na itatũ, isu nĩ 12. Mũndũ wa ODM. Ũla wasindie. Ũla wasindie na kula 7,000. Yu kwandavya atĩĩ, yu ĩla andũ meũmbĩa nyie strategist nyie, nyie nĩneenaa naĩ, na ndikwendea Kalonzo ũseo. Yo nĩ ĩla ngwete kũkũtavya syĩndũ sya mũthemba ũsu. Isu ko nĩlea kũũtavya nũndũ nĩw'o ũw'o. Okay. Na ũilyĩ. Kwatĩĩa vau, Mheshimiwa Manzo eteela kwa ĩvinda yasa. Aya, comment. Sawa. Yu aũme aa, me a Manzo na andũ ala angĩ onthe ala makwatie Kalonzo, yu Kalonzo ethaa vaa mbee. Amasu mavenaa Kalonzo kĩvĩla. Aũme aa. Aũme aa methaa mainĩte Kalonzo, mavenaa Kalonzo kĩvĩla. Na kĩndũ kyawetewe vandũ twaĩ na kũu Kĩkũmbũlyu. Maethaa maatĩĩe Kalonzo atembeete ũu kw'oko kũu kwalũka mose nyama. Na nĩkwĩa yu ũketa aũme aa onthe ũkamea kĩla mũndũ oke na milioni 10, 10, 10, 10 sya support presidential candidate ya Kalonzo, vai mũndũ ũmwona okĩte vo. Lakini kwasya SKM, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nĩ ũkũtw'ĩka president, fifth president, kwa kwina wathi ũsu nĩ kenda mekana mose kĩvĩ. That narrative has to change. Aya. They must be at the front line ya kwĩtya kula sya Kalonzo, ti Kalonzo kwĩkwĩtya kula. Wasya methaa metele nyama ĩvalũke. Kalonzo ũkw'oko kwalũka mose maye. Aya. Aũme akwa ngũlye, waĩw'a Mũkamba pa MP, kana senator, kana governor, kana women rep wa mũlengo wa Wiper, wa mũmwe Kisii kana kyaũ, independently akĩtya kula we, au kana senator yake we. Wewe wĩva? Aya, wĩkũlye kũlya ĩsu, Mheshimiwa Manzo. Watũlĩa kwa ĩvinda yasa. Ũkilĩtye na kyaũ? Vau vona ngũka waweta. Nyie ũmũnthĩ nĩnĩkĩte Mheshimiwa Kalonzo kĩndũ kĩnenange na kĩ ngalama nene, ona kwĩ milioni 10. Naseũvisye kyama kya Wiper. Na kyatw'ĩka kyama. Na twaana masungwa na Raila. Na Raila alea ũsumbĩka. Ĩvinda yĩu nĩwũkĩte ũsumbĩka. Na yu no watethisye wĩa mũseo. Kwondũ ũu wĩona ndethasya na ndasyokaa na ĩtina. Ĩla mbĩtie kũu ũmũnthĩ nũkie na no wĩte mũndũ akakwĩa nĩ kũasa mũno. Ũka akalea ũvika, lakini wambĩta. Nooka. Na kwakya tene ngathi kotini. Kũu na ngakoma saa 1 nĩthĩa nĩsĩ kana nĩnathũkũma mbaĩ ĩno. Yes. Nasye kana kĩ, tũsyoke vaa twĩ, ve kĩu kya, nĩ kyaũ Akamba mavalũkaa. Wathi Changanda, wĩthĩaa Akamba maũngamĩte ana. Wĩthĩa ũkombany'a ikula ii sya Akamba syĩ syoka, nĩwĩtha mosie kĩvĩla. Na nĩw'o kwailye South Coast, North Coast, vandũ vonthe ve mbaĩ ya Mũkamba na Akamba maingĩ mũno. Kĩu nĩ kĩmwe. Na ona Ilovi, kwondũ ũu, ĩla ndonya kũlya mbaĩ ya Mũkamba, o ũndũ ona manyaĩĩkanĩte katika presidential candidate. Ve o mũndũ ũtalea ũkũnĩa o Alfred Mutua kula. Nĩketha nĩmasyaanĩw'e kana nĩwe inya wake elea ũmũkũnĩa nĩkĩ. Na kula ĩsu nĩ yaa, ve ũngĩ ũtalea ũkũnĩa Kĩvuka Kĩbwana kula, na ĩsu nĩ yaa. Na matũnga Mũkamba ũngĩ na ũngĩ. Yu ĩthĩa Akamba ala methwa maũngamĩte ũsumbĩ na Akamba atano. Nasyo mbaĩ ila ingĩ syonthe, kĩla mbaĩ ĩetete mũndũ ũmwe, nĩkavoya mbaĩ ĩngĩ mwethya. Na ĩkyo noonie Jubilee yaseũvw'a laisi. Ekũyũ me moka manithĩaa o mbaĩ vaimwe masumbĩka. Ekũyũ me moka kwa kula syoo, makwatana na mbaĩ ĩmwe nĩmasumbĩka Kenya, andũ ala angĩ matendaa na matekwenda. Kwondũ ũu naitũ no mpaka yu tĩsilye. Mheshimiwa Kalonzo na Raila maĩ na kĩndũ kyaĩ kĩvyũ mũno. Na kũu kũi mũndũ waaĩte kĩvĩla akembe mũvyũ ta Raila Odinga. Ona Ruto ndavika vala Raila Odinga ũvikaa. Ona ũmũnthĩ. That's true. Ndavika. Na ethwa Raila eany'a vinya ũu waany'a ndaasumbĩka. Onake Ruto ndesumbĩka. Na yu nĩw'o ngũũtavasya formula ĩla nĩ kyaũ tũũmĩte ũu tũũmĩte. Yu tũkalea kũũma ũu tũũmĩte. Raila nĩũtũthaũkĩa. Lakini ũndũ tũtw'ĩkie akali, nake nĩw'o Raila ũnũũtũmana esũkanĩte. Tĩkamwĩa, "Aiee, nĩtwaminie." Nũkũtũmana kwenyu? Ĩla ũtũmana nĩkĩ? Vai ũndũ ũngĩ ũtindĩawa kuma kwakya mpaka wĩoo. Eka kũtũmana. Na nũndũ nĩtũkwatĩte ũtũmani ũsu, naitũ tũkasya, "Aa, yu ve ũmwe ana vayetwa," nũndũ nake Raila nĩwĩsĩ aũngame weka akenũka, na akakwata, akathĩna mũno. Kwoou mbaa vakomwa ũu vakavikwa vandũ, nũndũ nde ũndũ ũngĩ wĩsĩ, eka kũkwatĩĩa Mheshimiwa Kalonzo. Yu eka ũtalaa namba thanthatũ. Nenda kũtavya ndatĩka ya mwiso andũ asu angĩ ũkwĩw'a mekĩĩte makumbo kũya. Yu kĩĩ Musalia ũkweta nĩnĩkĩsĩ. Ndienda ũkĩweta yu nũndũ twĩ tene. Takĩweteie Naivasha, ũndũ aũme asu kwĩw'a mbona nangĩ no wona Gideon Moi e ũkũ. Ĩĩ. Ũmũnthĩ, e vaa Timu Masakũ. Ĩno ya oka, nĩtĩsene, na tĩsene mũnango. Nĩ kũndũ nendu, nũndũ timu ĩsu no ĩla ĩna ĩlasi. Nake Gideon Moi nde kũndũ kũngĩ ũthi kũũya kwake, eka kũka vala tũĩ, nĩvo ũkatethekea. Kwondũ ũu, o nake Uhuru wa Kenyatta nũkwenda auma ta mũsumbĩ wa nthĩ ĩno, eĩkala nthĩ yĩ mũuo, na eĩkala nthĩ ũtonya kwĩkala ta mwene nthĩ wa kawaida, na akaendeea na maisha make. Wĩneenea oka, Ngunga asya oka, ye BBI nĩyathelile. Wĩtĩla Ngunga ndiamona, to, tinye nĩvanga, tinye nĩ yĩikonĩ, ndoka kũta. Kũu oka yĩvo yĩ farm. Nĩnĩsĩ kĩla nĩkĩĩte Royco, nĩnĩsĩ syĩndũ ila nĩkĩĩte katika supu, na nĩnĩsĩ naua ngima ya mwee, ndinaua ya wĩmbĩ. Ũu, ninye nĩ yĩikonĩ, nĩnĩsĩ. Nĩnĩsĩ ki oka mũvango witũ. Tĩsene mũno. Nũndũ keka vaiendete ũu twĩendete. Ũmũnthĩ Mheshimiwa Kalonzo e Dubai. Lakini Meru nĩkwavika mũndũ wa oka. Athokowany'a kyũvi. Na wasya Musalia, ona vala nde andũ aingĩ mamũatĩĩe, nũendee na ũlika mũno kwake Mbalũyanĩ. Na nũendee na ũlika vaa Central. Na nũendee na ũlika Meru, vala nĩvo kĩndũ kĩeme. Ũkw'a kĩndũ kyonthe kĩeme Central. Nĩkyo ũkwona Ruto, o wathi ũka ũsyokaa Central. Na kula sya Central nasyo syĩsaa kũamũa ndatĩka ya mwiso. Na kĩla Central yeteelete, mũthenya ũla Raila Odinga ũkwasya, "Kalonzo tosha." Central yonthe ũkamyona vu. Weteelete ĩsavu ĩngĩ yĩva? Andũ maieke ũtelema ngw'a. Andũ maieke ũtelema. Aya, Maanzo, eka ngũkũlye ĩkũlyo yĩva? Vala tũũmĩte twĩlekya. Aya, mũteũlekya vala mũũmĩte. Nũndũ tũũmĩte wĩ na mwandũ angĩ mekya matũtuĩle na menu na menu. Ngũkũlye na yu ĩ, Kalonzo nũnookie ĩso asya, we ti ndia ya ũsavoti mũndũ we mala mena. Nangĩ kwa ũsavoti. Nũndũ Kalonzo Raila, Raila Kalonzo. Kũu twasye. Ĩsu ti kĩndũ kĩmwe kĩ Kalonzo naisye asya nyie. Ndũkasye Raila Kalonzo, nũndũ aisye ndaĩsa ũsavoti. Kwani rais ũnengĩ? Na eka ngũtavye. Anaisye no mpaka nĩ kata. Na nĩngũnenga kĩtumi. Yes. Kĩtumi kĩla natavie Mheshimiwa Kalonzo awete ũu nũndũ twĩ na document ĩla taandĩkanie na Raila Odinga. Na ethwa Raila Odinga, nũndũ document ĩĩ tamba ũneena nake, twĩ nake. Na twamba kwĩw'ana nthĩ nake tĩimelekya vaa velekya. Andũ makamanya Raila Odinga nĩ mũndũ wa mũthemba. Lakini nake Raila Odinga ndetĩkĩla twĩkĩse kwĩthĩwa. Na walikana nesa, kakũlikana nesa, walikana ĩvinda ya Kibaki na Raila. Na ĩvinda nathũkũma Serena, na wa mũndũ wa Serena, document yasainiwe Serena, yasainiwa, na nĩkwati wĩ wakili nũmĩsĩ. Yomang'a. Na ĩla yookie Raila, Kibaki okĩla asya, "This is not constitutional," vai vandũ mũndũ a document ĩvanengene, no kĩndũ twewe nĩ ũkũu mahotelinĩ. Yeka ata? Kwa wĩ document ĩno ya Kalonzo na Raila, nĩyo more valid kwĩ ya Raila na Kibaki. Nake Kibaki aneena auniwe nĩ Mũkamba. Aĩ mwĩnũku. Okay. Keka ti, aya. Kĩndũ kĩngĩ kya mwiso no kũtũmĩa. Yes. Ati silikalĩ yĩsa ũseũvw'a Mũkamba ate nthĩnĩ. Nĩnĩsĩ. Yo ĩmba yo yaũ. Aya. Ona ĩmba nĩ yaũ. Ona ĩmba nĩ ya Kalonzo ĩkaseũvw'a Mũkamba. Lakini ũthũku, yu vai silikalĩ yũka. Ũthũku tũketha number 2, number 3, aiye, vai silikalĩ ĩseũvw'a na ĩkũtũmĩa. Aya, ngũnga na Mheshimiwa Maanzo. Ũsumbĩ ũiseũvw'a. Okay. Mũkamba aketha vo. Ũtena ma MP meanĩu. Ndũseũvye ũsumbĩ ona ĩmba nĩ yaũ. Mheshimiwa Mwanza, ndanamba uma kwaku, nũndũ angĩ methĩĩtwe maneenanga mũno. Nĩenda ngũkũlye ĩkũlyo ĩũlũ wa ndambũka ya Mheshimiwa Kalonzo nthĩnĩ wa ũkomana na atongoi ma Mount Kenya, ngavana wa kaunti ya Kirinyaga, Anne Mumbi Waiguru, ngavana wa Tharaka Nithi, Muthomi Njuki, na ngavana wa Embu, Martin Wambora. Na ndikwĩthukĩĩsya ĩvinda yĩngĩ wĩ mathikonĩ ngalĩko sya Makueni, ũneethĩiwe wasya kana Kalonzo nũvatonyeka akethĩwa na running mate wa mũndũ mũka. Na kavinda kau natambũkĩte nthĩnĩ wa Mount Kenya, andũ aingĩ mesemba vaya, voneka nĩvo vatonya kuma running mate. No wĩthĩwe Mheshimiwa Kalonzo, asu ona wakomanĩte namo, ve ũmwe ũkuma ta running mate wake? Mbee, nĩtũthiũ vai kaunti tũtethi. Na katika safari ũsu Mheshimiwa Kalonzo ũnaĩ, vanaumĩla ngavana na MCAs make makamũthokya. Na wasisya yu Kirinyaga, kĩtwĩ Akamba aingĩ mũno. Kwoou ve ndaĩa ila Akamba manengawa nũndũ nĩmaamũaa ikula, meo Kirinyaga nĩ swing vote. Wasisya Embu, yĩ Akamba aingĩ mũno. Na wasyoka wasisya Tharaka, nao nĩ vakene na Akamba, na yĩ Akamba aingĩ mũno. Muthomi Njuki, nĩ mũndũ twaĩ nake mbunge na nĩ mũndũ twĩsene. Na bado twauma vau, Mheshimiwa Kalonzo asyoka, nĩtũkũsyoka twambe ũithi Meru. Yu twamba ĩsĩla lainĩ wa vala tũvakene na andũ, na twĩ ndũũ sitũ. Tũendee na kũmbany'a kula. Kwoou vati vandũ tũtethi, lakini kwĩ vakĩkĩ, kĩ kĩndũ kĩseo, nũnoonie Joe Biden eeka. Yu kũkethwa running mate mũndũ mũka ũtonya aete kula sya Central. Ũsu nĩ tick, lakini savalĩ ĩsu yĩ yoka ndĩneeamũa. Oh, ĩsu ndĩnaamũa. Ndĩneeamũa, ndĩnaisye atĩ vakekalwa nthĩ, tĩkesa ĩkala nthĩ. Lakini andũ aa monthe, wasisya Anne Waiguru, e vinya mwingĩ mũno Central Kenya. Ũsu, vai kaũndĩ ũtathi Central Kenya, akalea kũka na kura. Wambora nĩwe ũngamĩe mangavana monthe, ena wasya. Kwoou yu tĩamba ũi, na nĩtwaendie kwa Olelengo, tĩamba ũi kwa kĩla ngavana, vati ngavana tũtakinya kwake. Ĩ, nũndũ ũnaisye nĩvatonyeka aketha yo mũndũ mũka. We mwene kwanza, Sasa nũnoonie America Joe Biden osa mũndũ mũka maĩ kũnĩwa kula ita isawa. Manavalũkya Trump. Trump aĩ vinya mwingĩ mũno, lakini avalũkĩlw'e kau. Okay, okay. Kwoou nĩkyo twaisye running mate. Yes. Akamina mũndũ ũla nthongamĩte ũsumbĩ kana mũseũvye. Mheshimiwa, eka ngũkũlye ũũ. Nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya One Kenya Alliance, ve Mheshimiwa Kalonzo, ve Musalia Mudavadi, ve Wetangula, na ve Gideon Moi. Athi nĩmo principals ma Nĩvatongele Kingi. One, wĩva? Ngavana wa Yes, Amason Kingi. Okay. Amason Kingi. Na nesavunĩ ĩsu ndinona, Anaendelea na kuongeleka. Eka nambwa mina mheshimiwa. Ndinona mũndũ mũka vu nthĩnĩ wa esavu ĩsu. Wendo maanisha kana mũkaumala nza wa One Kenya Alliance kana mwĩko maete? Kogo, Martha Karua ena chama chake. Nĩwĩsĩ onake Anne Waiguru nĩwendee na ũseũvya chama chake. Moses Kuria ena chama chake. Pe kĩngĩ ũnaĩ minister wa agriculture. Mwangi Kiunjuri, ena TSP. Na andũ asu monthe na syama isu mekũna odds kwa OKA. Nĩasya kai tũke na syama sitũ OKA. Nũndũ ve ũndũ kyama kĩweta. Okay. Kyama ti kya ũthaũka nakyo. Nĩwanzũngĩa. Kyama nĩkyo siasa. Ĩĩ. Kyama nĩkyo siasa. Nĩwanzũngĩa mheshimiwa. Okay. FM, nĩkenda nũke kwaku, nĩkenda nũke kwala ve bwana Ngunga. Ve ĩvinda twĩthĩĩtwe vaa Akamba, asyaĩĩsya aingĩ mayasya Kalonzo aumaale nza, aume Ũkambanĩ, athi nza ingĩ. Nũnavikie nthĩnĩ wa Mount Kenya na akomana na ndongoi isu ĩwe twaweta. Ndambũka ya Kalonzo Mount Kenya, mũtaalamu wa maũndũ ma kĩũteti, ũnamyosie ata? Mwanzo nĩwavikie na kũtũelesya we kĩla manavangĩte na kĩla mavangĩte. Ĩĩ, nũseo. Yu kĩkwĩa ĩ, atongoi ma Wiper nĩmakete ũtwĩthukĩĩsya, nĩmethukĩĩsyaa kĩsese kĩĩ. Yu kĩu kĩkwĩu. Na nĩmambĩĩte o kwĩka syĩndũ imwe ila tũũmatavĩsya o vaa. Nũndũ vate ngũĩ, yu nĩ ĩtambya ĩseo. Na nĩyaĩle kũendeew'a. Na mayamba ũtume ndũũ, mayamba ekana na kwathana syĩndũ. Mamba ũtume ndũũ, ĩ ndũũ. Nũndũ yu maathana syĩndũ, mathi kĩla vandũ mathanĩte, nĩvatonya kũete thĩna. Wendaa wathi ũkasya ti ũkĩte ũtuma ndũũ, tĩkalae tĩ ndũũ, nĩ kana wĩthĩe ngesa ũka ngyenda kĩndũ. Nĩnakwata mwanya naku, esa ũka kwenda kĩndũ, naku nĩwakwata mwanya. Nĩ kana wĩthĩe mainaasya, yu kĩu ũnaisye nĩ kĩseo. Lakini ve mũndũ yu ũnakwatisye akilinĩ kwake atĩĩ, yu teteele mũndũ mũna etw'ĩka nĩwe mũtetheesye, nĩwe running mate wa Kalonzo. Yu nĩmaĩle ũtembea o ũu, matumĩte ndũũ. Ĩndĩ yu meo 2 ĩũlũ wa 100. Yu tĩ ũneena, meo 2 ĩũlũ wa 100. 2%. 2%. Ati. Na vatiele myei 8. Ĩĩ, nĩweta kũthi nza yu. Yu kũthi nza meo 2 ĩũlũ wa 100. Na kwanza thĩna ũla mũnene kana maithi ku nza. Ve kĩndũ kĩmwe kyawetwa no mũtongoi wa kana ũithi kũya nza amba ũsisye ũtie kwaku ũtũngĩanĩĩte, na ũkavinga mwango na wekĩa kĩvulĩ. Yu vaa ti vatũngĩanĩe, na vakavingwa mwango na wekĩa kĩvulĩ. Na we aĩle ũtia vaili u na itie ya Maanzo. Na imea atĩĩ, Maanzo ku naku, naku, ĩla livoti ya Lazaro na mũthwii. Mose na Elija me naku. Makalea kwĩw'a andũ asu, onakwa maikambĩw'a. Yu kwoou aimanyaa Maanzo na andũ ala angĩ meku, namo mayĩyumya mayasya atĩĩ, nũndũ nyie Maanzo nĩ wa Makueni, nakwa mwana mũle nĩ wa vaa Kangundo, nakwa so and so nĩ wa vaa. Na maivanga kũũ kũte andũ ma Wiper, meĩka ata? Yu maitembea, mayamba ũvanga kũtembea vaa Ũkambanĩ. Matũngĩanĩsye akili matavye Mũkamba atĩĩ, tafadhali tambe kũĩva. Nĩ kana tĩse kũete mũndũ. Yu kwĩ kũndũ kwa vata mũno. Yu katiba keasya atĩĩ, mũsumbĩ ose 50 plus 1 ya population yonthe ya Kenya. Yes. Na isyoka ose counties 24. Nĩ kana ese ũtw'ĩka mũsumbĩ. Yu i county isu 24. Ũyĩka masavu maku kwa strategy. Ndwosaa any county. No ĩla ũmantha county ila syĩ na ũthwii wa kula. Na iya mambĩĩie kũthi, no mambĩĩte, lakini tĩinamba kwasya nĩsyo syĩ na ũthwii ũla mũseo wa kula. Sitonya kwambatia ĩla 50%. Nũndũ ve kaunti imwe simataa mũno. Ve yu kaunti ila itongoetye kwa kula ti Ilovi, na ĩkaatĩĩwa nĩ ĩmwe yĩ vu Central. Ovu Kiambu. Kiambu. Yu kwoou ĩla tĩambĩĩe ũmwĩw'a Kiambu, na tĩivũanga ngũĩ, tĩyĩkanga ũu, tĩambĩĩe ũmwĩw'a vu Murang'a ambatĩte ũu. Yu tĩtha tamanya ĩ, nĩwambĩĩa kũthi ila kaunti 20, nĩũkwenda kaunti ta 24 syĩ na vinya. Ũkwenda kaunti 24. Ũkatembea kaunti 24, lakini siũnenga kula kĩla ĩmwe milioni 3, kĩũnenga kula kĩla ĩmwe 300,000, 300,000. Wĩthĩa ndwĩna kĩndũ bado. Okay. Nĩpende hesabu ĩseo wĩthĩe aitembea nĩwĩsĩ etembeela va. Kwoou nĩwambĩĩte, nĩkyo ngwĩa 2%. Aya. Nũndũ kula ila sithingithasya. Nĩwaelesya. Ndanesa ũlandĩkw'a. Aya. Ngunga, twĩ ovu nenda ũsyoka vala ve mwene nthĩ ĩngĩ. Mwĩkĩso na ta nĩmũtuvie, andũ ma SMS, andũ ma, mũno mũno andũ ma SMS yĩ vau kĩoni, andũ ma Facebook nũkĩte kwenyu, na ĩndĩ andũ ma simũ nĩngwosa simũ ingĩ itano tũtaminĩte kĩlungu. Mheshimiwa Kalonzo kũlika nthĩnĩ wa Mount Kenya. Na ĩndĩ vo kĩla kĩngĩ kĩkwasya, nĩkĩ Kalonzo ũte kũmbany'a ũmbano, ĩla ĩtwa rally, kavinda kau ũnendie akomana na magavana asu, nĩ kũkomana na individual na ndokomana na ene nthĩ. Nũndũ wasisya Mheshimiwa Ruto ayĩtye kula, ailika vandũ, nũkwona rally, na umaala ainena na ene nthĩ. Wona Raila, nũnamwonie pia ayumaala wanda. Kĩu nakyo wona kĩilyĩ ata? Kana ngũkwata vaa, Mheshimiwa Manzo awe asya kana yu, ona ũndũ kwĩana ũndũ waelesya, nĩona tour isu sya Kalonzo ina ina significance yoyote. Nũndũ ĩ, asya, tũnaendie kũla kwĩ Akamba, o kũla friendly. Tũnaendie Kĩrĩnyaga tyo Akamba ala mamwĩa. Mwatie Akamba nene. Woka va Embu ĩ, nene Kĩvuti. Ndanakũnĩwa na Akamba athe, iva ma mbere, bathe, ena Wambora Mazema nĩ, anatie nĩ nakula ngili ũmwe tyo Akamba nene. Na Tharaka Nithi nenge tyo wona Meru na kũla mwĩtho. Yu kĩla ngwasya ĩ, Akamba, Kalonzo aile ũvua soo, Akamba onthe, ona me maimani, makokĩla. Kwoou kũthi kwa Kalonzo kũimantha kula sya Akamba, ndio advantage nene. Ekala mamina, ndio advantage nene. Okay. Kwa eka elesye. Kĩla ngwasya nĩ, nona yu ũndũ FM wawete. Tũthi Murang'a. Tũ predominantly, tũkamanthe kula ila sya alien. Kĩla ona makanisa kũu maitũ mateanaa ĩ. Nũndũ pastor atavasya ala andũ 200 me kanisanĩ. Na wakyumwa moko 200 no motavasya. Na maũndũ mausye kwanza mĩtaanĩ. Vandũ vothi mĩtaanĩ kũimantha nzĩa twĩ kanisanĩ ũtavasya ala mete ũmenda. Tuwe kũtavya Akamba ala twĩ namo tu tũkamanthe andũ ala angĩ. Aya, yu ĩkũlyo yaku ĩkũlĩtye, Nĩũkũlĩtye kĩu kya ndambũka na kĩu kya mbũmbano, nũndũ ingĩ nĩmakwona Kalonzo ndakwĩkĩa mbũmbano sya mũthemba ũsu. Nũndũ wa COVID, kĩu. Lakini ateti angĩ maendeesye. However, Ruto akĩta ũvunzya mĩao ya Kenya, akũmbania andũ makw'e. Kĩndũ kĩla no mũndũ kya Ruto. Wonie Raila, ombanie andũ Mombasa, ombanie hall la atongoi. Nũndũ yu katwĩka wĩĩta wanda, yes, wĩĩta ũmina. Yu nĩ mina kũthi asa. Okay. Twakweta ũmina andũ. Aya, impunity, impunity. Sawa, mheshimiwa. Yu president. No mpaka tũkanenga mĩao ndaĩa. Na tũinenga president. Aya, president waithe nĩ wa ban kya ũreleisi sya andũ. Tyo nene. Nela no nio kĩkw'ũ kĩ vaa Kiambu. Neza ona Ruto ainamĩte, ainena na andũ, umĩte rooftop, ainamĩte nthĩ. No nio kĩte right. Ta mũtongoi nĩwaĩle kwĩa mĩao nũndũ kwa COVID. Kĩu kya kũkomana na andũ 30 or 40 or 30, I think it's very right. Ti ũnene. Nũndũ andũ waĩle kwĩa mĩao. Lakini nona nao nĩza interpretiwa kana Kalonzo ndena mino, ndena kyaũ, ndena guts ta Ruto. Wĩsa andũ amwe mona Kalonzo ena wia. Nona mona Ruto yasya ũ nĩ ngũmbaũ nũndũ weũmbania andũ ona mavatĩtwe. Na vaa twĩ mũseo tũkwasya ũla nũkũatĩĩa mĩao. It is a balance of both. Kwoou sometime no ngwasya nũndũ no siasa, no siasa, Kalonzo nake endaa akatũla ũmwe akombany'a andũ. Mavinda amwe akombany'a andũ 10,000. Na mavinda angĩ ayũmbany'a nguruvu ĩsu no ombe ũmwe. Lakini ve ĩvinda naĩ cost, ndisi tiũlikana nesa e mũthenya wĩva. Mheshimiwa Kalonzo noonie aineena na wanda nza, no wombanĩtye andũ. Etha nĩ ngewa ya mĩao, Mheshimiwa Manzo. Nĩw'o mwĩao weekĩiwe. Sio mwĩao weekĩiwe wĩoo. Weekĩiwe sio ũsu. Na weekĩwa wĩoo, rally tatavangĩte ũnũ ũsu. Kũu kũlea ũmbany'a, rally nĩ kũlea ũtũla mĩao, eh? Okay. Nĩkwate vwĩ, eka nĩsyoke vala ve mwene nthĩ. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũsũngĩa kĩu. Aha, vaa motũmani metĩkĩte kwĩtĩka nthĩnĩ wa Facebook Mũtongoi TV. Ketha ndũnesa ũ like page yitũ ya Mũtongoi TV, enda wĩke ũu. Na etha ndũnesa ũ share, tafadhali nengĩ. Ndwĩsaĩthĩa no wekũ, ĩsaĩthĩa twatambanie ĩmwe. Andũ ma ũtũmani mũkuvĩ nĩ 23915, na vai mbesa ũtilawa, watũma ũtũmani wĩthaa mana nĩ free. Na ĩndĩ YouTube, enda vo subscribe nĩ Mũtongoi TV Official, na twĩ live nthĩnĩ wa YouTube na nthĩnĩ wa Facebook. Na ĩndĩ andũ ma simũ, namba sya simũ syĩ vau kĩonĩ, nĩ ngwosa simũ o mbũthũ nĩendeeye. Ũno easya atĩĩ, woni wakwa, Kalonzo akakwata vice wake akethĩwa Anne Waiguru, Kalonzo avĩta saa 3. Benjamin Mwithi, Ben Benja. Nake ũngĩ akasya, yu, aha. Okay. Yu Erastus, vandũ va kwamba ũkũlya mwanya wa Kalonzo 2022, kwa ndaĩa no ũkũlya Maanzo mena mũvango mwaũ wa kũtetheesya mwene nthĩ ngarama ya maisha nũndũ nĩ Nĩkũmie. Okay, kĩu kya mauta, ndinoolwa, Mheshimiwa Maanzo twĩmina, kĩu ndiũlĩtwe. Nũkwĩsa ĩthĩa aineenea kĩu nũndũ mũyumbe, atavyo ma ayumbe mena mũvango mwaũ. Ndinoolwa, ndinoolwa, nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũndilikany'a mũndũ ĩ, John Ipman. Na ĩndĩ ũno ayasya, "Ruto will win asubuhi na mapema," Rob Mbuva. Solomon Move Sole easya, "Tavya Maanzo ekane na propaganda." Peter Mũtũndũ, "Nĩkũlya kĩmbaitũ nĩmũkwona Raila etĩkĩla kwĩtha e running mate wa Kalonzo? Uhuru eonekana we ena Raila, Kalonzo evangĩlĩte va?" Ehe, ũsu akũlya wona Raila amba ĩtĩkĩla kwĩtha e running mate wa Kalonzo. Vincent Mwangi, "Kwa ũkuvĩ tweteele Kalonzo akwatane na Raila, Maanzo nĩwaneena. Aki Akamba twĩ na thĩna wa ũtongoi, tũĩvei tene. Tũtenamba ũtewa ĩngĩ kwĩ Raila nĩ Kalonzo. Wiper vai kĩndũ twataviwe nĩ kĩamba kana twalea Ruto tũkathĩna, ĩndĩ twatũngwa kwa Raila twĩkũnĩa Ruto 2022. Take it to the bank." Vincent Mwangi ũsu. Na ĩndĩ Patrick Ramsey Nzomo easya, "Kalonzo Musyoka vai kĩndũ mwa ũendeesye aeke ũkengwa na Maanzo. They only need strategy." Patrick Ramsey Nzomo. Anthony Wambua, "My free advice to our son Kalonzo atoke nje, awache mambo ya nyumbani, atafute marafiki. In real sense, Kalonzo is sellable in Kenya than the Ruto. For Raila Odinga, we as Kamba people, we need you to support and settle your pledge for supporting Kalonzo by saying tosha, na Kenya itakuwa poa." Anthony Wambua. Mavia mwene easya, "Kindly ask Maanzo, he once in the same show said Raila is an enigma and he usually has very hard political cards. Tell him to respond to that, but to me, Raila, Kalonzo can't be separated." Ve ĩvinda waisye ũteti wa Raila wĩ vinya mũno o nthĩnĩ wa kĩlungu kĩno, we wa elaborate vau. Erastus, "Kethĩa aheshimiwa asu mũno nĩmwakethw'a nĩ Kĩmanthi kamwana ka Kambu, na nĩasya Kalonzo 2022 twendete State House vate kũvingwa, na wenda ũmanya nĩw'o kwa kwaisya mathaũ ũndũ mavangĩtwe kwĩanana na Maanzo ũndũ waelesya." Kamwana ka Kambu. Erastus, "Ngunga na FM nĩenda matũtavye Kalonzo aĩlĩte kwĩka ata nĩ kenda avikĩe kwĩthĩwa e na vinya kĩla kaunti ya Kenya ta Ruto. Ĩkũlyo yĩu masũngĩe Maanzo nĩ kenda akatavye Kalonzo ũndũ waĩle kwĩka." Sam Classic. Haya. Good evening, Erastus. Good evening. Aha. We, watũma ũtũmani mwasa mũno, mũndũ ĩ Joyman Mũsilũ. "Mwanya wa Kalonzo 2022 nĩ either president of Kenya or leader of opposition. To have President Kalonzo, his running mate must either be Anne Waiguru or Mudavadi. Anything out of that, Kalonzo will be official opposition leader. Kindly, Honorable Maanzo, stop implying that Kalonzo is only waiting for leftovers of Raila and Ruto, unless you mean that Raila and Ruto enemies combined are more than 10 million voters. On UDA, okay, okay, okay. Kya Ngũũ Masũmba twambei kũkwatĩĩa vaini. Ũnyuvani wa Ngũũ Masũmba no ngwĩsa ũmwetee kĩlungu kya special kya ĩũlũ wa ala makwĩtye kĩvĩla. Nĩngwĩsa ũmũmbanĩsya ateti onthe. Kĩu kya Ngũũ Masũmba twĩsĩthĩa twĩneenanĩsya va ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Erastus, tũwete ũkweli, OKA nĩyathelile. Nzĩa ĩla Akamba tũtonya kũlika silikalĩnĩ no kwĩsĩla kwa UDA. Januzaj Neima Matu. Peter Matundu, "Kalonzo alikane na Ruto nũndũ Raila nũleilwe na andũ aingĩ." Aha. Ruben Mutunga, "Mũkamba alike UDA kana ekale nza wa silikalĩ. Kalonzo ndesa kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ." Ruben Mutunga ũsu. Na ĩndĩ ũno ayasya, "Ruto nĩwũmasya mũno. Namo aũme angĩ nĩ siji." Oh, easya we nĩwumasya mũno. Eneenea mbesa. Ruto we nĩwumasya. Ũno etwa Honorable Justin Hamisi. Easya Ruto umasya mbesa, angĩ nĩ stingy. Ũsu nĩ woni wake. Martin Nzesya, nũkĩte kwa simũ. Andũ ma simũ, ambĩĩi kwĩkĩa credit. Ndũkakũne simũ ũtena credit. Ndũingama vandũ vena network. Martin Nzesya, "Kũlya Maanzo maemaa ũvĩndũa ĩsyĩtwa ya kyama nĩkĩ?" Iya. Senda mũvĩndũe ĩsyĩtwa ya kyama. Erastus, "Kalonzo akĩtĩte kwasw'a nĩ aa Maanzo. Eteele aũme makũne siasa akwetye kũtembea. Mũsumbĩ twĩsĩ Ruto." Fred Mbwĩka. Eka twose simũ. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi TV. Hello. Hello. Twĩneena naũ? Mwene Mũtũnga. Ĩĩ, Nicholas Mũtũnga. Ndai. Ĩĩ. Amongethesya atongoi asu. Mwaketheka. Mwaketheka. Noitavya ĩ. Ĩya maũndũ kĩu nonekya kĩndũ kya w'o. Hello? Ĩĩ, tũkwĩw'a, endeea. Na andũ aa aũme asu kĩla mateũmanya Kalonzo na mũndũ ũla wĩ mũngĩ Raila. Hello? Endeea, tũkwĩw'a. Na ũngĩ Mũndavati. Aũme asu maendee na ovithi ya Ruto White. Kwoou aũme aa, no ĩtew'a kĩla meũamũa. Aya, okay. Aya, nĩ mũvea, twose ũngĩ, twose ũngĩ, Charles. Hello, Mũtongoi. Aya, okay. Aya, hello, Mũtongoi TV. Hello, Mũtongoi. Aya, ũsu ndenda ũneena, ete ũngĩ, ete ũngĩ, ũsu nũtokomie. Hello, Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba, hello. Aya, ũsu ndaenda ũneena. Hello. Ĩĩ, twĩneena naũ? Wĩneena na Charles. Yes, Charles. Ĩĩ, numĩte Athi River. Ĩĩ. Ata ũndavĩtye mũndũ ũsu ũkwĩtwa FM na mũndũ ũngũnga. Makwĩw'a. Nĩngwona FM no ta chief campaigner wa Ruto. Na patoneka na state nesa na tũtavye nesa. Ũndũ malikĩte Ũkamba na ekwenda ũtwelekelya atwĩa ati Ruto nĩwasembie tene na e raundi ya thanthatũ. Kĩndũ kĩngĩ ngwenda ũmũtavya eke kwenda kwandarĩti Kalonzo Musyoka. Nĩw'a e mũthenji namba thanthatũ. Na e mwandarĩti ona mũtumĩa wa ndũa tiwe ũka namba thanthatũ. Eona kula syake o kĩsionĩ. Kwoou, eka kwandarĩti, eka Kalonzo Musyoka ta mũtongoi ũte wa Ũkamba, okay, ti mũtongoi ũte wa Kenya. Kĩla kĩvo, Kalonzo, nake, Manzo nĩmũtavya o kĩndũ kĩmwe. Ĩĩ. Eye mũndũ ũla wĩ Kalonzo Musyoka. Kũlika Mount Kenya, nalikile Mount Kenya ngalĩ ya nthĩ ĩla tũvakanĩte nayo. Na alikanga kũu ta Kiambu, eke kuna ngalĩ ĩsu. Na ve kĩndũ kĩmwe ndyĩsĩ nũ akĩaa Kĩsii kana kovekiwa ata. Tone ena mĩvango ya kũthi vaa Kĩsii nũndũ ODM nĩyandominĩtie ngalĩ ĩsu. Ndisye kana nũkũpenya kidogo, tone epenya ngalĩ sya Kĩsii. Nũndũ ĩsu no nini nĩ Nyanza. Na akambĩĩa ũlika Nyanza na nzĩa ĩno ya ũtee, ti athi direct. Alikĩte Nyanza na ũtee tone ũndũ ũkũpasu. No tone nĩwambĩĩa kũthi nesa. Okay. Kwoou, ndiĩa mũndũ ũsu FM ndotwĩka nesa ĩla kwa kwandarĩti Kalonzo Musyoka mũthemba ũsu. Aya. Thank you. Okay, twose simu ĩngĩ. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Nesa, Erastus, nesa. Ĩĩ, twĩneena naũ? Nĩasya, nĩ Mũthwanĩ ve woti ũla numĩte Nina. Yeah? Woti, ĩĩ, tĩsakwĩte Mwĩkũyũ. Ai, ndiũkwĩw'a nesa mwa. Ũka ĩngĩ. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Yĩĩ, twĩneena naũ? Ũneenete na Ruth Ndinda. Ruth Ndinda, karibu sana. Ũneenete na Ruth Ndinda. Ĩĩ. Kazi, kazi bila mwizi. Ehe. Kalonzo tosha. Aya. FM ũvu mũtavya Kalonzo nĩwe twĩsĩ ta baba wetu. Okay. Na and I prophesy that kĩvĩla will be for Kalonzo. Hello? Yes, nĩ, Hello? Nĩtũkwĩw'a. Nĩenda atĩ mũndũ kĩtawa kĩthũku. Hello? Okay, ĩĩ. Ruth Ndinda. Okay, aya, na ĩndĩ. Twose simu ĩngĩ, Charles. Chuo? Aya. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello, mi. Twĩneena naũ? Hello. Ĩĩ, twĩneena naũ? Nĩtawa Joseph Mwema. Joseph Mwema, karibu. Ĩĩ, nĩngwene mũno. Eka imũtavye yu. Kũla kũnenga Ruto, none Ruto ĩla ũkũtwĩka na avĩvĩtye makanisa ekĩte ata kwĩ kũmũnenga nguma. Kũu syĩndũ imwe ta isu syaĩle ũneenewa, nũndũ kũu no kũmũnenga nguma, ũkethĩa ena nguma Ũkamba, na ena nguma Kenya yonthe. Asante. Aya, nĩ mũvea mũno. Twose simũ ingĩ ilĩ, syĩsyoka Charles. Simũ ilĩ. Aha. Aya, hello, mũtongoi. Hello. Twose ũngĩ ũsu ndaenda ũneena. Aya, wakũna simũ neena, tafadhali, kwĩ andũ aingĩ me laininĩ maenda ũneena. Hello, mũtongoi. Hello. Aya, tumie ũsu, twose ũngĩ. Twose wĩva. Hello. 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 Yĩ, twĩneena naũ? Yes, nĩtawa. Ongela wasya. Ĩĩ, nĩtawa. Wĩtawa ata? Aya. Osa ũngĩ. Ũsu asya wĩtawa, na ndenda weta etawa ata. Aha. Hello, mũtongoi. Aya, hello, Mũtongoi TV. Aya, ũsu akwetwa yĩthukĩsya TV-nĩ. Huyo mchanganuzi ako sawa, ũnwetwa Daniel Mũtuku. Aha, twose simũ ĩngĩ kana twambe ĩkala lavu. Aya. Aya. Ũno yasya, research yonanasya kana wenda kũwini ngoo ya mũndũ, go the stomach way. Na ka strategy kau Ruto nũkatũmĩaa mũno na andũ aingĩ makamwenda. Tavyai Kalonzo vala watambũka anenge andũ kasamũ, onetha okĩlya ikundi, nũndũ mũndũ mwiũ endete ũu. Bismarck Mbuko. Aya, ũno akasya atĩĩ, Erastus Ngunga eenda kĩvĩla vaa Mavoko, ground yake vaa Athi River ti nthũku, lakini atũtavye kyama nĩ kĩva na manifesto yake nĩ yĩva ya andũ ma Athi River. Okay, kĩu Sam Classic Ngunga nũkwĩsa ũka ĩvindanĩ ĩsu ya kĩu kya kũweta ngewa sya manifesto yaku isu, isu ti sya oyu, nũkwĩsa ũka. Ve andũ masyokele maũtũmany'e kĩ kĩtumi ngũkĩlakĩla. Kanenda kũsoma ala ndanasoma. Woni wakwa nĩ atĩ, if Ruto can manage to bag the Mount Kenya voting block as it was in 2017, it is a game over and no coalition will defeat him. Ũsu nĩ Larry Johnny. Jackson Thusi nake asya Kalonzo atembee Kenya kĩla vandũ aneene na Akenya onthe. Aya, Stanislas Kĩilũ, yu kwa ngũlĩlye atongoi asu ĩ, yu agenda yoo nĩ kũũkita Ruto, agenda yoo nĩ yĩva? Aya, UDA tosha etwa Paul Katheka. Nake ũngĩ akwasya, 2022 nĩ Kalonzo, ũno etawa Faith Twĩlĩ. Kennedy Musyoka asya Kalonzo tosha. Aha. Na kĩla ũtũmani waku manya nĩ wĩkĩte ũsyokela. Ipman, Joyman Mũsilũ, mbĩtĩkĩla nĩnengange mwanya. Abednego Ngũmbaũ, nzaa ĩla yĩna Akamba Ruto ainengane 200 mailea ũmwina namo myaka 10 ĩithela makambĩkĩa mbakĩ. Okay. All right. Sila, nenda ũsoma soma maũtũmani vaa kenda tũmine kĩlungu. Sila Katinga mwene, Kalonzo nĩ witũ lakini atũvawa nĩ akina Manzo. Mo mamũtũmĩaa ta kĩao, namo makwata kula, we Kalonzo aitw'ĩka mũndũ wa moko. Kalonzo ajoini Ruto maseũvye tsunami. Sila Katinga. Ũno nake ayasya, kava ala momũ mataumasya kĩndũ, nũndũ malika ũtongoinĩ nĩmesĩ wĩa. Oyasya kava ala momũ mataumasya kĩndũ, lakini ala maumasya kĩndũ, they have no business serving citizens, 'cause it's like they bought their way up there. Ipman kuma Patanisho Kayole. Augustus Katee, Kalonzo Musyoka, tosha 2022. Na ĩndĩ ũsu nĩ wasya wa mwene nthĩ, na mawoni ma mwene nthĩ tũmanengaa ndaĩa, ti woni wakwa kana woni wa mũtongoi, ĩndĩ nĩ woni wa mwene nthĩ, mawoni onthe ala nĩtha ndisoma vau. Nenda tũminũkĩlĩlye nĩ atongoi, na twĩminũkĩlĩlya nĩ mwĩw'a wasya wa mwene nthĩ. Manzo. Nĩkwenda ũsũngĩa syĩndũ ila andũ maweta, nĩmasĩie kwenda ũtũmĩa Kalonzo ta kĩao, na nyie naisye ta mũndũ. Nyie naĩ kĩao kya mbee. Na nĩnĩsĩ ũndũ maendie, na no mpaka ũtongoi nĩ wa kwĩyumya, na kĩngĩ ũtongoi umaa kũla kwĩ Ngai, wĩ mũseo na wĩ mũthũku. Nasya mwanake ũsu asya, 2017 kwailye, yu Ruto akaendeea na ũlũmya Central. Nĩw'o kũthi ũndũ kwaendete 2017. Lakini asya, nĩkyo kwona ve ũngĩ wachangia asya kana Raila, Kalonzo na Musalia nĩmesĩ kĩla makwetye vaya Central. Nake nĩona ũsu woni wake nĩ waw'o nũndũ ũu nĩw'o nĩtwĩsĩ kĩĩ tũkwetye. Nũndũ nĩwĩsĩ kana yu saa ii Ruto nĩ deputy president. Kwoou, ona vala president nĩwe wĩna kĩla kĩtawa instrumental power, nake Ruto bado yo serikalini. Na e serikalini ve syĩndũ no ũtonya kwĩka ũkethĩa andũ ala angĩ matikya. Kwoou nĩngwĩtĩkĩla ena advantage, lakini ndikwasya kana ndavalũkw'a. Kalata kaa ka siasa nĩ kalata ke laisi mũno. Ndatĩka ya kelĩ vakatiala andũ elĩ. Kweli, vatialĩte Ruto na Mheshimiwa Kalonzo. Woona kweli, Ruto avalũkya Kalonzo? Ndamũvalũkya nũndũ wa itumi. Nyie ndiũmena Ruto, na ndiũmũkĩa, na syĩndũ ila ngũneena, nĩneena syĩndũ mbũmũ mũno. Ruto mwene ũtonya ũtwaa kotinĩ. Ena vinya ũsu, na ndĩkavambana nĩ nake mũno. Kana o afuasi make makambũmĩsya. Lakini ndiweta kyu nĩweta nũndũ nĩnĩsĩ nĩw'o, na ona ndĩkaũngama nĩ na Ruto kotinĩ, kũmũvalũkya 10-0. Nũndũ syĩndũ isu tumya ivaili syonthe tũkũsomea kĩva kwa kĩma kuma Chemoreli, vandũ vonthe waaũsĩka, ĩkanisa ĩla wavĩtisye ona vala yĩtwĩka yĩmũnenge nguma. Ithyĩ mũnenge nguma nthũku no mpaka Akenya malilikane, ona ala me Central, kana ayaka makanisa, Ũklĩsto ũla wa w'o nĩ wĩva? Namba ĩmwe nĩ kwĩtya ũekeo. Namba ilĩ nĩ kwamba ũseũvya kĩla waanangie ũtaneka ũndũ ũngĩ. Okay. Kwondũ wa ũu, nĩenda kwasya kana Mũkamba ndakakĩe kĩndũ, yes, akũtinda aitelemangw'a na andũ makĩlĩte ta nyamũ. Kasamũ waakĩlw'a nĩkekwĩsa kũthela na nũkwĩsa kũkwata kanza. Nĩenda ũneene, ũneenete ndeto syaku sya mũthya vau. Kwoou nĩenda ũminĩa nasya atĩ, nĩkwĩtĩkĩlana na ũsu wasya. Andũ manengwe kasamũ makĩle. Ona kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, Mheshimiwa Ruto ndasumbĩke. Ĩndĩ myaka 10 ĩtĩthela, ĩ nthĩ ũkandwa ĩ vandũ vathũku mũno. Na kyu nĩkyo mũndũ w'onthe ũla wĩsĩ historia ya nthĩ. Na ndokwenda kũkũlya ana youth nũndũ amwe manookie. Mambe ũkũlya atumĩa ũkũũ. Nũndũ mũtumĩa ailyĩ nthĩ vandũ woona kĩvĩsĩ kĩyĩvona kĩtũlĩte mũtĩ. Yes. Na ndikũlya andũ ma youth nũndũ aingĩ kwĩw'a malonzete matingwa kula. Ambai wambe kũandĩkĩthya ta mũkũni wa kula. Wĩthĩe nũtonya kũneena katika ballot box. Twĩ na ayuthi, ayuthi nĩ mwaingĩ vyũ Kenya. Na nĩ 72%. Kwoou ayuthi monthe, mũndũ wonthe wĩ ĩũlũ wa myaka 18 akosa kula. Vethwa vena ũvĩndũku mũno, Okay. Katika ũndũ kula itonya kũkũnwa. Kwondũ ũu nĩenda kwasya, tũikakw'e ngoo, tũtikw'e ngoo, na tũtiende kaũnti isu tũnaendete Kajiado na isu twendete. Bado nĩtwĩkũthi kaũnti syonthe sya Kenya, vati kaũnti tũtevika. Na ĩla kũka kũvingũe COVID yaoleka, nĩtũkwĩkĩa rallies na nĩtũendee na kwĩvanga, na Mũkamba ndesyoka na ĩtina, na nĩtũũvoya kula, na nĩtũũvinyĩĩa Raila vala vavinyĩĩwa. Etĩkĩlana na kĩla tweetĩkĩlana nake. Nũndũ ithyĩ tũnamatetheeisye myaka 10, waĩle ũtũtũngĩa kw'oko nĩkĩ? Aya. Tũnatetheeisye Central myaka mingĩ, waĩle ũtũtũngĩa. Rift Valley nithyĩ twatũasya Moi kĩvĩlanĩ ĩvinda ya Mũlũ Mũtĩsya. Kwoou vala tũvikĩte yu, andũ mena makoani maitũ ma kĩsiasa, na no mpaka mesinde kelĩ. Na ũndũ ũneew'a Mheshimiwa Kalonzo aneena, we mwene e katika ballot paper. Andũ ala angĩ mekwĩtya kĩvĩla makeesilya mũno. Aya. No mpaka mesilye kelĩ. Okay. Na vau yu ndeto isu irataviwa Raila Odinga. Na nĩkyo ũkwona nginya ũmũnthĩ, Raila Odinga ndaamũa officially kana nũkwĩtya ũsumbĩ. Nũndũ nĩwĩsĩ Kalonzo, kĩla ũnũũneena, kana ũndũ ũkwĩka, nĩkyo kĩũdisqualify Raila. Na maũndũ makathũka vyũ nũndũ tũendete. Raila ethwa e kavaa. Ti ethwa nĩ running mate wa Kalonzo. Nũneew'e Moses Kuria ayasya Raila ndaritaye, ena Uhuru. Na mai support Mheshimiwa Kalonzo aũsyoka na kũyũsyoka na kula ithela. Na ĩndĩ, Mheshimiwa, nĩngũsyoka kwaku kwa mũthya kabisa, kĩĩ kya mauta kwambata, nũndũ aingĩ, nĩngũsyoka kwaku, nĩke twĩminũkĩlĩlye. Aya, minũkĩlya kau tafadhali. Kwa, elesya kwa ndatĩka 1 tafadhali. Kĩndũ kĩla kĩneekiwe nĩ serikali kana ĩla Energy Regulatory Authority nĩ kĩndũ kĩtaatĩanĩe na mĩao. Mĩao ya Kenya yasyaa ũtanamba kũvĩtũkĩthya regulation, tesi manavĩtũkĩthisye nũndũ woo nĩ ve ĩla yĩtawa Statutory Instruments Act, no mpaka wambe kũka mbunge. Na nĩona ĩla tĩnaĩ mbunge nĩmanaleile kwambatya mauta. Lakini ĩla mbunge yĩvingĩte atĩ ndingwa wa kelĩ, ĩla tũvikye kw'o. Ĩla mbunge yĩvingĩtwe mamba nĩ. Kwoou kĩndũ kya mbee twavika parliament, twĩthi twĩte regulation isu kũu parliament. Ĩneenewe na iminanwa nayo kuma parliament. Okay. Na maole mauta meanĩe vala maĩlĩte. Aya, nĩ mũvea mũno mheshimiwa. Tafadhali, FM, kwa ndatĩka o 1, tafadhali, tũminũkĩlĩlye. No, ndatĩka 1 nĩkana ũnenge mheshimiwa ndatĩka 5. No. Okay, vai thĩna. Yes. Nĩngũmĩtũmĩa nesa. Yes. Nĩmĩtũmĩa nesa, nyie. Mĩtũmĩe nesa, tafadhali. Ũndũ wa mbee atĩ, yes, mũndũ ũla ũkwasya kana Kalonzo nde namba 6. No ngwenda ambĩĩsya nake. Na nenda, yu ĩla ngũneena ũu, kĩndũ kĩla ngũneenea nĩ kĩndũ kĩmwe. Mũũngamo mũmũ wa atĩ Kalonzo waitũ ĩtha ndevo, ona ĩtha ti mũsumbĩ, nĩvathelwa. Yu nakwĩa atĩ kĩla mbaĩ ĩkaũngama yu ũu, kĩla mbaĩ ĩkaũngama ũu. Nĩweew'e atongoi onthe, kĩla mũndũ angũlya, we namba 5 nũũ? Nĩmesĩ namba 1, kĩla mbaĩ yĩ unju. Tikeka ĩsavu ya kula. Nĩtesĩ mbaĩ ĩla ĩtongoetye kwa kula nĩ vaa kĩĩmanĩ. Nekaatĩĩwa nĩ vwĩthĩo Rift Valley. Nekaatĩĩwa nĩ Mbaluya. Nekaatĩĩwa nĩ Nzaluo. Isu nĩ mbaĩ ila inya siatĩanĩe. Tĩyĩsa ũneena ya katano. Yu kwoou kĩla mũndũ akasya ĩ, mũndũ witũ nĩwe ũkũthi na ndekwatĩĩa mũndũ ũngĩ. Nĩenda ũkũtavya nesa oka 6. Yu ũsu ũkwasya ndoka 6, okay, yu nĩ ũkua. Ũkatwaa vengi na kĩyĩtĩkĩlĩka. Namba ya kelĩ atĩ, yes, yu ve kĩndũ kĩmwe ngwenda, na nĩngwenda ũkũlya asyaĩĩsya maitũ, na ona ala twĩ namo vaa. Ĩla twakomana tũneene, twasya nĩ Kalonzo tũemee vau. Tienda iwa ngewa ya ngani nĩwĩkaa na ngani nĩwĩkaa, tiekana syĩndũ isu. Tambeemea vaa kwitũ. Namba ya katatũ, yes, mũsumbĩ ũla ũũngye o nesa no Kalonzo. Lakini nũkwenda kũmbanangw'a. Nũkwenda kũmbanangw'a nũndũ ve mũndũ wakũlya kũlyo yĩmwe na yĩinasũngĩwa. We Wiper ĩtumĩte ta vĩndũe ĩsyĩtwa ya kyama nĩkĩ? Ndĩũmini ĩvĩndũe mũno. Lakini yasya ĩ, kĩndũ kĩĩ nĩkĩkalĩte mũno kĩilye ũu, na nĩkĩkwenda kĩndũ kĩtawa repackaging, reengineering, yani kyambĩĩe kwoneka. Nĩwĩsĩ akili ũkakũlw'a kĩndũ kĩla weesĩ 2000, nĩkyoolile. Lakini kĩla ũnoonie yo nũkĩsĩ. Akili yĩ tendency syo mana syĩndũ ila sinokie oyu, na ila sya tene yambĩĩe ũveta mbola, kana wĩthĩa sina maana kwoo. Minũkĩlya vu FM. Kĩla kĩtonya kwĩkwa, na nokyo ngũendeea na ũtavya andũ ma Wiper. Kalonzo nũkwenda kwongelwa lato. Okay. Nĩ kana wĩthĩe akomana, makesa ĩkala kĩvĩlanĩ andũ atano. Kalonzo ena lato mũnenange. Na nũkwenda kwongelwa lato. Ĩ lato ngamatavya ndeto inya sya ũmongela lato, na ndimatavya ũyu. Nĩngũkwĩta yĩngĩ FM. Asante. Ĩĩ, nĩ mũvea mũno. Na nĩ pole nũndũ wa kũũtila. Ona nĩ mwĩanĩe. Ngunga, tafadhali, ndatĩka 1. Thank you very much. Mĩtũmĩe nesa. Kĩla ngwenda kwasya vaa nĩ kĩla FM ũwetie. Twekosya strength sitũ so much. Strength sitũ tũsyĩsĩ na syĩvo. Na kĩla twenda kũanalyze vaa na twekonena syĩndũ twenda kwĩw'a. Wĩsĩ ve kĩndũ ũtonya ũnena kĩla wenda kwĩw'a we mwene, kĩla kĩte ground. Kĩla kĩ ground itũ threat itũ ĩmyo. Tiw'o nenge? Threat sitũ tũisisye the tũivikĩte vana na tũikĩte ona. Ve mũndũ vu asya kyama kya Wiper kĩumasya kaindo. Kyama kya Wiper to kĩ mbesa. Etha kĩ mbesa no twĩka fundraising, tũkanenga kyama vinya. Kwoou threat isu syonthe nĩsyo syĩtuma kyama kĩĩ kĩthi vala twenda kwĩthwa, lakini as at now, tũivo. Okay. Nũndũ syatũnenga twasya nĩ. Na kĩla kĩngwenda weta Minũkĩlĩlya. Nĩ kana wona twoka vaa kũanalyze syĩndũ ino mpaka twĩthe twĩ truthful to ourselves. Na tũimanya kĩla tũweta vaa nĩkyo kĩtwetha tũtwaa mbee. Wona twambĩĩa kwĩvaka mauta na mgongo wa chupa, tũiva twĩthi. Na ti ũseo na ndi andũ ma mavoko 2022 tũitũkĩte. Aya. Kyama nĩ kĩla nĩkyo tu. Manzo no kuma na kyama. Aya, Manzo no kuma na kyama. Ina mũtuma no kuma na kyama. Etha Wiper, kwona ũtonya ũyu Wiper. Aya. Nĩ mũvea mũno atongoi nũndũ wa kũka. Nĩsĩ twĩ na mina. Maũndũ nĩ maingĩ vyũ. Ĩndĩ nũndũ wa masaa, nĩona saa 6 nĩsyo syũkĩte ũvika. No tũvikye vu kwa ũmũnthĩ. Na ketha mũsyaĩĩsya ndinasoma SMS yaku, nũndekea. Na nengĩ twĩkendeea ĩla ĩngĩ ĩkũmbĩ ya siasa. Twĩthĩwa nake Anthony Ngunga, na ĩsyĩtwa ĩngĩ nĩwĩetwa Express, enda kĩvĩla kya Mavoko MP nĩ vaa kauntinĩ ya Masakũ. Nĩ mũvea mũno, Bwana Express. Na ĩndĩ twĩ nake FM Fred Mbatha, ũla nĩ mũtaalamu wa maũndũ ma kĩũteti, na ĩndĩ ene nthĩ amwe methĩwa mayona ta wa UDA, nake we mwene nĩwathesya asya aneenaa syĩndũ ũndũ syaumĩla. Bwana FM. Na twethĩwa nake Mheshimiwa Daniel Kitonga Maanzo, mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Makueni, na ũla nĩ mũnyanya mũnene wa Mheshimiwa Kalonzo. Nĩwetũvĩa kana ethi Dubai maneo ĩmwe, na nĩwatũmwa. Mheshimiwa nĩwatĩ nĩwethukĩĩsye ene nthĩ kĩla methĩwa maineena. Kwoou akomana na Mheshimiwa, no vicha ũtũmani kuma ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Na ĩndĩ nakwa nĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nditũngĩa mũvea aa onthe mavikĩa na kwaĩlya ĩkũmbĩ ya siasa. Nũndũ ĩkũmbĩ ya siasa twĩthaa tũmbanĩtye andũ aingĩ, twambĩe na mwandĩki witũ wa maũvoo kuma kaunti ya Nairobi, Benjamin Mwaka, na ala angĩ onthe twatetheanĩsya kũĩkĩĩthya kana ĩkũmbĩ ya siasa nĩyavika vau, director Mister Charles metetheanĩsya na Winnie Kanini, na mũndũ wĩ Kanyiva Elizabeth. Makamera nĩ Joseph Kawinzi na Joshua Philip. Nyie nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na ĩngĩ, ndũkoma nesa na ũyendee na kũlũlũmĩĩlya mũuo, na kethĩwa mũnyanyau nũkũkwata mbau mũtongoi ũngĩ naku ũkwata ũngĩ, mwĩkokite nũndũ wa atongoi. Vĩtũkanĩi kĩmawoni, ĩndĩ mũyĩkala mũkwatene, nũndũ ngwatanĩo nĩ vinya. Na ĩĩ nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ĩkũmbĩ ya siasa ĩkeendeea ĩngĩ Wakyumwa kwambĩĩa mwendonĩ wa saa 3, ĩndĩ kĩsyokeo nĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ, Monday, mwendonĩ wa saa 3 kwakya. Kwa oyu, tiwe nesa.